Sawltak a lian 11, a neu 19 pan 30 maw. Sawltak kum thak pana i sim toto pen tun 11na, 19 pan 30 tung ta inah. I muh kim a le a thulu pan lungngai kawm inah simkhawm ni maw. Simkhawm ni le Antioch khua pawlpi Stephen a kithah una bawlsiatna hangin thu um mi tampite kithehthang uh hi. Mi pawlkhatte Phoenicia gam, Cyprus gam le Antioch khua ciang dong tung uh a, Judah mite kiang bekah Pasian thu a hilh uh hi. Ahi zongin Cyprus gam mi le Cyrene khua mi thu um mi pawlkhatte Antioch khua pai uh a, Topa Jesu hanga lungdamna thu Gentile mite kiangah zong a gen uh hi. Topa in nakpi takin amaute huh ahih manin mi tampi in thu umin Topa lamah a kihei uh hi. Jerusalem khua om pawlpite hih thu a zak uh ciangin Antioch khua paisak uh hi. Barnabas a tun ciangin Pasian in amaute thupha a piakna mu-in lungdam mahmah a, amaute citakin a lungsim khempeuh uh tawh Topa tungah a thuman nadingun a hanthawn hi. Barnabas pen mi hoih mahmah, upna nei-in Kha Siangtho tawh kidim mi khat ahi hi. Mi tampi in Pasian thu a um uh hi. Tua ciangin Saul a hong zong dingin Barnabas pai a, Tarsus Saul a muh ciangin Antioch khua-ah a paipih hi. Kum khat sung tawntung tua lai-ah om pawlpi mite tawh amaute gel omkhawm uh a, mi tampi tak thu a hilh uh hi. Thu um mite pen Khristian ci-in min a kiphuah masakna mun in Antioch khua ahi hi. Tua hun pawl laitakin Jerusalem khua panin Antioch khua-ah kamsang pawlkhat hong paisuk hi. Amaute sung panin Agabus a kici hong ding a, leitung khempeuh kialpi hong tung ding hi ci-in Kha Siangtho sawlna tawh a genkhawl hi. Tua kialpi pen Claudius in gam uk kumpi a sep laitakin a tung hi. Tua lai-a om thu um mite in amaute hilh zawh ciat tawh hanciamin Judea gama om thu um mite kiangah huhna a puak nading uh a vaihawm uh hi. Amaute in huh nading sum a kaihkhop khit uh ciangin pawlpi upate tungah a na piak dingun Barnabas le Saul a puasak uh hi. Amen. Hinah tuni i sim Lai Siangtho sungah bang kimu hiam cihleh, Antioch khua pawlpi a pianna maw, a bulpi inah tua kimu inah 19 le 20na en phot ni inah, tua lai sungah pen Pasian thu um mite pen, mate, Jesu Khrist nungzui mite pen bangci hiam cihleh mi tampi takte kithehthang inah om uh hi ci. Bang hangin a kithehthang uh hiam cihleh Stephen a kithahna huna bawlsiatna hangin thu um mite inah bawlsiatna thuak. Mate, hih Stephen pen kua hiam cihleh, nung lamah i sim mate, Sawltak a lian 7na sungah zong kigelh inah, 7na ahi zong inah, a beisa huna i simnate a maw. Amah pen a kiteel upate sung, makai dinginah a kiteel sagih lak paninah a kihel khat hinah, Pasian thu um mahmah ahih maninah tua a gen lungdamna thu hanginah a um lo mite inah a bawlsiat mipa khat hi. Tua banginah a bawlsiat, a kithah, a bawlsiat laitakinah ci maw, Pasian thu um mi a dangte in, thu um mi a dangte pen bangci hiam cihleh kithehthang manginah, pawlkhatte Phoenicia gam, Cyprus gam le Antioch khua ciang dong tung uh hi. Judah mite kiang bekah Pasian thu hilh uh hi. Ahi zongin Cyprus gam, hih lai munah bang kimu hiam cihleh, amaute pen a omna mun kibang nawn lo. A pianthakna mun, Jesu Khrist a ngakna mun, Kha Siangtho hong tunna mun pen koi lai mun hiam cihleh Jerusalem khua hi napi inah, ahi zonginah tua banginah bawlsiatna hanginah bangci hiam cihleh amaute kithehthang hi ci. A kithehthang hangin ah a upna uh khahsuah lo ahih manin ah amaute khuavak mate, ei thu um mite khuavak bangin ah tang ding, cih bangin ah al ding, i cih mah bangin ah amau tua lai munah, tua lai hunah thu um mite pen koikoi ah a tung zongin ah cih bangin ah al in ah khuavak bangin ah mate tang ahih manin ah amau pen a tuntunna munah lungdamna thu hilh ahih lam pen hih lai munah kimu thei hi. Amen. Tuni-in ah hih tungtawnin ah eite zong koi mun koi munah i om zongin ah, Kawlgamah i om zongin ah, Malaysia i om zongin ah, tua bek hi lo mate, Pasian thu um lote lakah i tung zongin ah i khuavak pen i mitsak vet lo ding thupi mahmah hi. Amen. I gupkhiatna thu, i sansa gupkhiatna thu pen bangci ding? Genkhia ngiat ding. Tun bang hileh ei pawlpi sungah mate, ei i lawmte, i lawmte ei zongin ah a kimumute kiangah en, aw, Jesu na itna, Jesu na sang na hiam ci-in ah, en bang hang kidong lo, bang hang kidong lo hiam cih leh en a sangsa vive mate, a theisa vive i ciangah en kidong lo ahi ve maw. Ahi zongah a thei nai lo mun, Jesu Khrist honpa a kisang nai lo mun khawng i tun ciangah pen ei i mawhpuak pen bang hiam cih leh tua i khuavak pen tangsak ngiat ding. Amen. Lungdamna thu pen pulak ngiat ding. Tua pen ei mawhpuak hi. Hih lai munah amaute zong lauthawng ahih manin ah bang ci hiam cih leh Judah mite kiang bekah, Jew mite kiang bekah Pasian thu gen hi. Ahi zongin ci, 20na maw. Ahi zongin ah Cyprus gam mi le Cyrene khua mi thu um mi pawlkhatte Antioch khua ah pai uh a, Topa Jesu Khrist hangin lungdamna thu ci ahi ve maw. Jesu Khrist hangin ah lungdamna thu pen a sungah kuang mahmah ahih manin ah gen loin ah om thei lo ahih manin ah tua Gentile mite kiangah zong a genna hih lai munah kimu thei hi. Amen. Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah bang ci hiam cih leh tua lungdamna thu pen Judah gam, Samaria gam ci-in ah mate, Jesu in ah a vaikhak lai-in ah amau omna gam khit ciangin ah a vengte, tua khit ciangin ah mun dangah pai kawikawi un la lungdamna thu gen o a cih mah bangin ah hih lai munah hong tangtung takpi e maw. Amau sung bekah hi nawn lo, Gentile mite kiangah zong lungdamna thu gen theihna Topa in ah lampi honsak hi. Nam khat panin ah i et ciangin ah bawlsiatna tam mahmah mate. Tua angah lungdamna thu bang a sit hi lo hileh mate. A sit leh tu omsak ni in ah, a sit hi lo hileh pen a mei pen mit pah dingin ah tua lungdamna thu kizel lo ding, gen nawn lo ding. Ahi zongah a sit lo hileh ka cihna maw, a sit lo hileh pen gen nawn lo ding ahi na. Hi na, sit mahmah ahih ciangin ah bangci gen lo a om thei lo. Nidanga siamah siang bang om lai in ah mate, teci pang, teci pang nuam lua kisa, gen loh theih loh ci ta ahih ciangah a gen loh phamawh hi ta hi ve maw. Hih ka teci pan ding pen gen loh theih loh ci ahih ciangah hun piak loh phamawh. Tua dan mah in ah mate, hih lungdamna thu zong pen gen loh theih loh mate, khopsot loh theih loh ahih manin ah hih lai munah Pasian thu um mite in ah amau ngah lungdamna a sit mahmah maw, tui hel loh, tui hel loh ci zel mah bangin ah tua lungdamna thu Gentile mite kiangah hong puak ciangin ah tua lai munah na lamdang hong piang hi. Amen. Hi na, 21na bang kimu hiam cih leh Topa in nakpi takin amaute huh ahih manin mi tampi in thu umin Pasian lam kihei uh hi. Amen. Lungdamna thu kihilhna munah kua'n na sem hiam cih leh a neipa i Topa in ah na sem hi. Amen. Pasian in ah bangci nakpi takin ci maw, a huh mawkmawk ciang bek hi lo in ah Topa in ah nakpi takin amaute huh ahih manin. Amen. Topa nasepna hong kipat ciangin ah bangci Topa lamah a kihei uh hi. Mi tampi tak hong kikhel uh hi. Amen. Tua ahih manin ah lungdamna thu ahi zongin ah gupkhiatna thu i genna munah Topa Kha Siangtho in ah na sem a mi tampi tak kikhel hi. Amen. Tua ahih manin ah hih bangin ah lungdamna thu i gen ciang bang kisam hiam cih leh tua i gen lungdamna thu pen mite in ah hong san theih nanga ei mahmah zong bangci ding, Pasian kiangah ki-ap in ah mate, Pasian tawh hun la in ah Topa kiangah, Topa nangman tavuan hong la o ci-in ah mate, Pasian kiangah ap in ah ama nasepna i muan ding pen kisam mahmah hi. Amen. Khatvei ciangin ah en lungdamna thu khawng i gen ciangin ah ei muh tangpi mah in ah kikhel pah ding, gupkhiatna thu sang pah ding mate, i nung khawng zui pah ding, Biakinn khawng zui pah dingin ah en kilunggulh thei hang. Ahi zongin ah ei lamet bangin ah khat veivei ciangin ah hong piang lo thei hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ah ama zia ama tongtawh aman na sem ahih manin ah ei gen ding pen lungdamna thu gen ding. Ahi zongin ah lungdamna thu i genna munah Topa Kha Siangtho in ah na sem hi ci hi. Amen. Tua lai munah Topa Kha Siangtho in ah a lamdang takin ah ama hotkhiatna thute, mite, ama hotkhiatna thu tawh mite hong kikhelsak ngiat ding hi. Amen. Hi in ah 21na Pasian ompihna amaute in ah ngah hi ci maw. 22na i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh thu um mite khat le khat a kihuh zia. Jesu Khrist nungzui mite khat le khat a kihuh zia kimu maw. Hih lai munah Jerusalem khua a om pawlpite in hih thu a zak uh ciangin Antioch khua ah Barnabas a paisak uh hi ci. Pasian thu um mite bawlsiatna hangin ah kithehthang. Kithehthangna munah amaute in ah tua lungdamna thu pen gen veve in ah, mate khuavak tangsak veve ahih manin ah tua lai munah na lamdang piang. Topa Kha Siangtho ompihna a ngah uh ciangin ah tua lai munah mite kikhel, hong kikhel ciangin ah Jerusalem a om thu um mite in ah bang danin ah tua thu um mite huh hiam cih leh amaute tha a pia thei ding, a hanthawn thei ding. Mate, kha gam sungah ahi zongin ah, Pasian thu umna sungah a kip semsem nangin ah, amaute adingin ah Barnabas a sawlna hih lai munah kimu thei hi. Hih lai munah khatvei ciangin ah pawlkhat ten telkhial thei maw, hih Barnabas a cih pen Jesu le Barnabas koi tel zaw ding maw a cih pen hi lo in ah maw. Pasian thu um maw, hih a dang khat hi in ah. Hih lai munah tua Barnabas, Pasian thu um, a nunnem mahmah hih Barnabas pen, ama thu pen bang danin ah kigelh hiam cih leh i simsuk ciangin ah, 24na maw. Barnabas pen mi hoih mahmah, upna nei-in Kha Siangtho tawh a kidim mi khat ahi hi ci. Bang ci hiam cih leh ama hihna pen mi hoih mahmah. Hoih ahih manin ah mite in ah ama thugen pen bang ci, um pah, mate sang pah. Tua bek hi lo, amah in ah upna nei hi ci. Upna nei in ah tua bek tawh kicing nai lo, upna neih ciang bek tawh kicing nai lo in ah bang ci lai hiam cih leh a kisam penpen Kha Siangtho tawh a kidim mi khat ci hi ve maw. Amen. Kha Siangtho tawh kidimna cih pen a thupi mahmah hi. Sawltakte zong, Jesu nungzuite zong bang ci, Kha Siangtho tawh a kidim uh ciangin ah hangsanna ahi zongin ah a gen ding uh thu pen a sungah om maw. A zenzen ah Kha Siangtho tawh kidim lo hi leh pen a kigin ciang bek gen kha ding. Ahi zongin ah Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ah Pasian nasepna pen amau tungtawnin ah kimu thei hi. Hih Barnabas pen bang hangin ah amaute paisak uh hiam cih leh tua a piangthak mite, mate, Gentile mite ahi zongin ah, Jew mite ahi zongin ah, a piangthak masasa, thu um mi masasate pen amau, Barnabas in ah bang hih dingin ah sawl hiam cih leh Pasian in amaute thupha a piakna mu-in lungdam mahmah a, amaute citakin a lungsim khempeuh uh tawh Topa tungah a thuman nadingin a hanthawn hi ci. Amen. Ei zong Jesu i up khit ciangin ah bang ci, i upna ciang tawh kicing lo, i sep ding a kipanpan ahi ve. Amen. Hi in ah nau khawng i neih ciangah mate a nei ziau hi lo in ah bang ci, i pattah ding step tampi tak om lai. Tua dan mah a Jesu nung i zuihna sungah zong i up khit ciangah a kicing pah hi lo in ah i sep ding a kipanpan hi. Amen. Hih lai munah zong bang na ci hiam cih leh Barnabas in zong lungdampihna kimu ahi ve maw. Hi in ah Pasian thu um mi a kibehlap ciang a umsaten bang ci ding, lungdampih ding. Hih lai munah lungdampih bek hi lo in ah amaute citak takin ah bang ci, a lungsim khempeuh uh tawh Topa tungah a thuman nading hanthawn hi ci. Cihtakna kisam mahmah hi. Amen. Hi in ah hih lai munah bang kisam sa lai kei hiam cih leh ei Pasian thu i up ciangin ah leitung na khem, Jesu in ah leitung na khempeuh zo khin ta hi. Ahi zongin ah ei a um mite pen leitung nate en zo nai lo ahi ve maw. Leitungah ki-om lai, leitung ci le sa tawh ki-om lai. I ngaihsutnate mahmah zong ci le sa in ah hong zo zel, leitung nate in ah hong zo thei zel ahih manin ah, tua danin ah ze-etna pen hong om zelzel ding, hong om zelzel ding. Tuate sungah ei thu um mite pen citakin ah Pasian sungah i kip mahmah ding Topa in ah hong deih hi. Amen. Tuni zong Pa Khai tha ngah mahmah ka hi ve. Thu ngen lo pawlkhat om hi ding ahi ve maw? Kei khop a ken tha na ngah mahmah in ah. Thunget ciangah bang ci ding, ei naupangte bek hi lo, ei uliante mahmah zong mate. Hong lutte khawng ki-en pongmawk mate, tuan bang puansil a le, ei kei le mate, tua bang hi a le ci a kipan, hong tung ta maw, hong tung nai lo maw ci a kipan mate. Hi in ah, mi tawh kibuai thei lai e maw? A mai-ah mite ding ta, makaite ding ta, thunget makai ta, ahi zonga ei pen i mit khawng hak in ah mate, Pa Khai cih dan a, i lungsim khawng vaksak ngawp thei zel e maw? Tua hi in ah, ei thu um mite pen hilh zelzel a kulte hi hang. Amen. Tua dan a hong kihilh ciangah bang ci ding, thangpaih lak lo ding in ah, aw, kei a dingin a hoih ei ve maw? Topa nong hopih la hang a lungdam ing ei, ci in ah i san theih ding pen thupi mahmah hi. Kuakua in hilh zong siate bek hi lo mate. Pasian thu tawh hi nak a le bang ci ding, kei a ding he, amen ci in ah mate. Lemhak mahmah hi leh zong lem ding. Maw, hi in ah Pasian min tawh thu hong kihilh ciangah pen man sawm ngiat ding. Tua pen i kha gam a dingin ah, i kha lamah i picin nangin ah i thupha ngah nang hi ci in ah zong behlap nuam hang ei. Amen. A sang siam ngiat dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Pawlkhatte in ah, numeite thugen khawng ngai nuam keng a ci zong om mate. Pawlkhatte in ah tua upate thugen khawng ngai nuam keng a ci zong om thei maw? Hi in ah Pasian thu tawh hi nak a le bang ci ding, man sawm limlim ding, ei a dingin a hamphatna hi ci in ah tua kigen nuam hi hang. Hih lai munah zong Barnabas mate, Barnabas pen Pasian thu sungah a cihtak nadingin ah Barnabas kisawl ci ahi ve maw? A zenzen in ah tua a piangthak, a thakten mate, kei Barnabas hangah piangthak hi lo ci zenzen le zong amau a kha gam sungah picing lo ding e maw? Hi in ah amaute hanthotna pen amaute in ah sang siam ahih manin ah tua lai munah zong thu um mite tampi tak kibehlap hi la, hih lai munah kimu maw? Hih lai munah Barnabas pen mi hoih mahmah, upna nei-in Kha Siangtho tawh a kidim mi khat ahi hi. Mi tampi in Pasian thu a um uh hi ci hi. Amen. Mi tampi in ah Pasian thu um, Pasian thu um mite kibehlap ziazia hi ci maw? Tua khit ciangin ah, Barnabas i a thupina hih lai munah zong kimu thei lai. Barnabas in ah tua bangin ah a piangthak, bangmah a thei nai lote ci ding hiam mate, kha gam sungah, Pasian thu sungah a thei nai lote pen lam a lak ahihna mun hih lai munah kimu thei. Pawlkhatte in ah gupkhiatna thu gen ding, talent neite in ah tua lamah gen ding. A zenzen in ah, ken gupkhiatna thu gen lam talent nei keng a ci i om a leh zong mate, hih Barnabas bangin ah eite in ah ma i pang ngiat ding. Barnabas in zong bang ci hiam cih leh tua a piangthak mate, Saul zong pen piangthakna, a piangthakna sawt nai vet lo. Hih lai munah Barnabas in ah Saul zong ngiat in ah mate, Pasian thu sungah a kikhel, a kihei, Saul pen zong ngiat in ah, huh in ah panpih in ah makai ngiat ahi lai, hih lai munah kimu thei maw? Barnabas pen Saul sangin ah a piangthak masa, Pasian thu a um masa ahih lam pen hih lai munah kimu thei. Barnabas in ah Saul zong in ah a muh ciangin ah bang ci hiam cih leh Saul tawh kum khat sung bang kikhawl in ah tua lai munah Pasian thu um mite pen thu hilh in ah om uh hi ci. Kilungtuakna thupi mahmah hi, hih lai munah zong. Pasian thu um mi tektek a kilungtuak lo zong om thei mah. I gen la gupkhiatna thu mah ahi zong a kithutuak lo ci ding hiam mate, a kikhawl thei lo zong om thei. Hih lai munah ei thu um mite in ah Pasian thu um mi ei khat le khat mate, i kilem mahmah ding, i ki-it mahmah ding. Tua bangin ah i ki-itna, i kilemna sungah Pasian nasepna kimu thei in ah Pasian Kha Siangtho na sem hi cih zong kigen nuam hi hang. Amau in ah kilungtuak takin ah Pasian thu a upna uh khahsuah lo in ah mate thu hilhna uh hangin ah hih lai munah mi tampi takte in ah zong Pasian thu sungah kip in ah Pasian thu a upna hih lai munah kimu. Tua khit ciangin ah a thupi mahmah mate a thulu sungah om mah bangin ah hih lai munah bang kimu hiam cih leh 26na sungah hih lai munah thu um mite pen Khristian ci-in min kiphuak, a kiphuak masakna munin Antioch khua ahi hi ci hi. Amen. Hih lai munah ei Khristian, Khristian mate, Khristian maw, Khristian. Ei sap theih dandan ci mai ni maw, Sia Khai. Hi in ah, hih lai munah tua Khristian a cih a piankhiatna pen hih Antioch khua panin ah kipan hi. Jerusalem khua pan zong a kipan hi lo mate, hih Antioch khua, Gentile mite, thu um mi tampi tak a kibehlapna munah kipan hi gige maw. Hi in ah ei tuhun ciangin ah ei tapidawte pen bang hiam cih ei kilehbulhna maw. Hih lai munah thu um mi tampi takte a kikaihkhopna mun pen bangci Khristian ci-in ah amaute pen kiciamteh maw. Khristian cih a khiatna i theihna leh Khristian. Bang a cihna leh khangnote gen pak vo leh. Jesu nungzuite siam taktak ei, mel la hoih lai mate Lalbawi. Hi in ah Khristian cih a khiatna pen bang hiam cih leh Jesu nungzuite ci-in ah ciaptehna hi ci. Jesu Khrist a umin, Jesu Khrist umin ah ama nungzui ci-in ah ciaptehna leh tua khit ciangin ah ama nasemte ci-in ah, tuate pen bangci hiam cih leh Khristian ci-in ah kiciamteh hi. Ei tuhun ciangah mate, gupkhiatna thu zong tel nai lo a nang bang um nei a kici leh pen bangci Khristian kici. Tua hun lai-ah bangci thu um mite pen Khristian kici. Tuhun ciangah um zong um nai lopi a Khristian kici e maw. Hi in ah Khristian sungah zong khamangthang tampi na om e. Khristian kici mi mate bang biakna cih ciangah Khristian ci-in ah tua sungah zong khamangthang tampi mate, tampi om lai. Tua pen nam khat pan ngaihsun leng pen dahhuai mahmah hi. Hih Khristian ci-in ah hong piankhiatna taktak pen koi lai pan hiam cih leh Pasian thu um mite a kikaihkhopna munah hong piangkhia min hi. Amen. Tua ahih manin ah kei Khristian cih dingin ah ka kilawm mah hiam? Jesu nung ka zui takpi mah hiam? Ci-in ah hih lai munah zong lungngai khawm ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah Khristian cih dingin ah mate a kilawm ngiat dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. UN tawh genteh leng hang pen mate, UN card a ngahsate pen bang kici? UN mite kici. Ahi zongah a ngah nai lote in ah, pute khawng, boss te khawng tawh i kituak ciangah bangci? Nang bang card nei ci, UN card nei kici pong e maw. I ci pong hangah i lungkhat a muang na? Muang lo. Bang hang hiam cih leh en nei taktak lo. Ahi na? Nei taktak lo. Ahi zongah a nei taktak ten ah nang UN card a nei na cih leh bangci? E, nang bang card tawi cih leh UN card ci. I lungmuang e maw. Tua leng lak o cih leh kilak thei pah mate. E, na card nambat bang ei a ci-a kipan mate kigen thei. Ahi zongah a nei taktak lote in ah nei ci napi in ah hong lak o cih leh pen a lak ding om na? Om lo. Tua dan mah a ei Khristiante zong mate, Khristian kici napi in ah i neih taktak kei a leh pen i gen ding, teci pan ding bangmah om lo ding e. Bang hun a piangthak, bang hun a Jesu tawh kimu cih pen i gen ding om lo ding maw. Tua ahih manin ah Khristian a sit hi ngiat dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Hi in ah hih tungtawnin ah Topa in ah mimal kim hong hopih ngiat ta hen. Hi in ah i hunte zong om lai mate. Hi in ah tampi om lai ei. Tua khit ciangin ah bang kimu lai hiam cih leh 27na zong, Pasian thu um mite a kihuh diamdiamna hih lai munah zong kimu lai hi. Hih lai munah kua kimu hiam cih leh kamsang pawlkhat zong Jerusalem khua panin ah Antioch khua hong pai uh hi ci maw. Bang hih dingin ah hong pai uh hiam cih leh, picnic pai ding mawkmawk a hong pai hi lo ahi ve maw. Hi in ah a hawhpak ding khawng a hong pai hi lo in ah bang hih ding a hong pai hiam cih leh a ngah uh thute, Pasian kiang panin ah a zak uh thute pen a hawmsawn ngiat dingin ah hong pai uh hi ci. Hih lai panin ah, hih kamsangte sung panin ah, kua in ah kam hong sang hiam cih leh Agabus a kici mate kamsangpa in ah bang ci hiam cih leh leitung khempeuh ah kialpi hong tung ding hi ci-in ah amah i thu uppih mite tungah a kamsanna kimu thei. Hih lai munah zong a thupi mahmahna bang kimu lai hiam cih leh, bang hangin ah aman tua bangin ah kamsang hiam cih leh, ama ut thu le ama i a veina tawh a gen hi lo in ah, hih lai munah Kha Siangtho sawlna tawh a gen khawl hi ci. Thupi mahmah e maw? Ei kamsangte ahi zongin ah, Pasian in ah hong lah khat peuhpeuh a neite, mate thu ngenngente in zong, ei ut thu ahih kei leh, ei vei thu ahih kei leh, i lungsim sunga a om, ei deihsak thu ciang bek tawh i gen ding Topa in ah hong deih lo a, Kha Siangtho dongin ah, mate, Kha Siangtho sawlna bangin ah, eite in ah kamsang in ah, mite tungah, mate, Pasian hong sawl thute pen i genkhiat ding pen kisam hi ci-in zong kiphawksak nuam hi hang. Amen. Hih lai munah kamsangte in zong amau bangci Kha Siangtho sawlna tawh thu gen uh hi ci. Tua bangin ah thu a gen uh ciangin ah hih lai munah a thupi mahmahna, ei ZCA te hong sutna khat om ahi ve maw? Hi in ah bang hong sun uh hiam cih leh, amaute zong ci maw? Tua lai-a om thu um mite in amau hih zah, amau hih zawh zah ciat, hih zawh zah ciat hanciamna ci maw? Hanciam in ci, thupi mahmah e maw? Hi in ah, tua lai munah thu um mite in ah bangci, amau neih le lam teng bek tawh, amau bek, amau innkuan a ding bek, amau tanau a ding bek ci lo in ah, a thu uppih mite a dingin ah amau hih zawh zah ciat ci e maw? Bangci, hanciam. A val a pia hi lo lai ve maw? Hanciam ngiat. Tukum a ding ahi zongin ah, a beisa hun a ahi zongin ah, mate, donghu a ding ahi zongin ah, itna banzal a ding ahi zongin ah, i piakkhiatnate pen Pasian i deih gamtatnate hi. Amen. Hong en vo kei. Musician te na en lo ding maw. Tua hi in ah, hih lai munah maw, bangci lai hiam cih leh, amaute in ah hih zawh zah ciat hanciam in ah, sum kikaikhawm uh hi ci. Amen. Thupi mahmah hi. En, sum a val khawng i neih ciangah bangci, tua lei ni ngei, tua lei ni ciang, i mitkha luai den e maw? Bonus khawng i ngah ciang ahi zongah, Sen kum thak khawng hong pai ciang ahi zongah maw, i boss te kiang khawng pan bonus ngah ding cih pen kilamen mahmah e maw? Tua ciangah bang sem ding, bang sem ding ci. A sum zong tung nai lo, a bonus zong tung nai lo, plan kinei khin, a sum bei khin ta maw? Cih dan khawng in ah, hih lai munah thu um mite in ah bangci, a neihsate uh i sit het lo in ah, amau i thu uppih mite a huh theih nangin ah, amau i hih theih zah ciat hanciam in ah, kikaikhawm in ah, khat le khat kihuh in ah kipanpih ciat uh hi. Amen. Tua lai munah Topa minthanna, Topa nasepna kilang hi. Amen. Tua ahih manin ah, ei ZCA te zong a sem khin hi hang. Topa in ah hong panpih khin hi. A tawp dong a gualzo ngiat dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Tua in ah ei kha nuntakna hong picingsak mahmah hi. Amen. Ei pen bangci, a genkhiat bek hi lo, a sepkhiatna tawh zong a semkhiate hi hang. Amen. Hi in ah, a kalsuan khia ngiatte hi hang. Tua bangin ah, i kalsuannate ah, Topa in ah na lunggulhnate hong pia hen la, ama sungah nopsak semsemna le na upna sung uah a kip semsem dingin ah, Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Hi in ah, ka hun teng tua teng ci ni in ah, kisam i sak teng mate. Hih bangah Bible study khawng i zak ciangah pen, mi in gen ciangah i lungsim sungah a suak daudau khawng om e maw, i behlap nop daudau khawng om e maw? Tuate na ciamteh unla, i cell group te ah zong kihawm sawn ciat ni ci-in ah, tua teng kei hun tua teng ci ni in ah, worship team te hun a pia hi ni. Hai ngah tek hia. Pasian kammal mate i nuntakna sung i kisap mahmah Pasian kammal tampi takte zakha hi i manin ah, eite pen mi hamphate hi hang. Tua ahih manin ah Topa in i nuntakna sungah kal khat sung tawntung hong kemin tuni in ah ama biakbuk siangtho sungah ama minte phat thei kik dingin damnate hong pia kik zel i Topa ahih manin ah tua Topa tungah lungdamna ko ngiat hang. Ei mahmah mate. Den siama Cingnu hi na. Music te en kei un la kei hong en a ci dan a mate. Tuna mate i ngei a te. Den siang i kiho dang dingin a. Tuni cidam takin Topa biakbuk siangtho i zot theihna Topa hang hi ci na. Khat le khat kiho masa ni ei leh. Topa itna, Topa hoihna, Topa hong lawnnate khat vei kik. Halleluiah, halleluiah. Ka kha aw Topa pahtawi ni a ci na thum vei. Eima sungah om kha pen i Topa pahtawi dinga i Topan amah a bia ngiat dinga, i lungsim khempeuh tawh amah a bia dinga Topan hong deih ei manin a. Ka kha aw Topa pahtawi in ci na ei mahmah thum vei. I sungah om kha pen thupi ngiat in a, pahtawi in Topa ci na, thum vei. Ka kha aw Topa pahtawi in ci khawm masa ni, khat, nih, thum. Ka kha aw Topa pahtawi in. Ka kha aw Topa pahtawi in. Ka kha aw Topa pahtawi in. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ka kha aw Topa pahtawi in ci Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Na thahatna khempeuh tawh a gei bang loin nakpi tak pha ding. Hong nei hong bawl amah hi, hong damsak hong lamsak mah hi. Amen, phat cim kei, ka thahatna amah hi. A mikikna mangngilh kei, hong hehpihna phawk den hi. A min siangtho pahtawi in. Ka kha aw, ka kha aw, Topa phat in. Ka lungsim ka pumpi ka kha aw, na Topa min phatna la sa in. Hong itna kipin a khang a khang hi. Kipte ka lutang man na khempeuh dong hi. Ka khempeuh dong a, dikna le hehpihna hong tuam hi. Ka sung ka khua aw, na Topa phat in a tawntung. Ka kha aw Topa phat in. Aw na Topa phat in, na thahatna khempeuh tawh a gei bang loin nakpi tak pha ding. Hong nei hong bawl amah hi, hong damsak hong lamsak mah hi. A min phat cim kei, a min phat cim kei, na thahatna amah hi. A mikikna mangngilh kei, hong hehpihna phawk den hi. Hong hehpihna. Halleluiah. Oh, ka kha aw Topa phat in, ka lungsim ka pumpi ka kha aw, na Topa min phatna la sa in. Hong itna kipin a khang a khang hi. Hong Ka lungsim pan ka khempeuh dong a, dikna le hehpihna hong tuam hi. Ka sung ka khua aw, na Topa phat in a tawntung. Ka kha aw Topa phat in. Halleluiah. Oh, na hehpihna hang hi Topa. Ka aw na Topa phat in. Na thahatna khempeuh tawh. Halleluiah. Tuni in Topa i pahtawi theihna in amah hehpihna hang bek hi. Halleluiah. Hong nei hong bawl amah hi, hong damsak hong lamsak mah hi. Amen, phat cim kei, ka thahatna amah hi. A mikikna mangngilh kei, hong hehpihna phawk, a min siangtho. Halleluiah. Ka kha aw Topa phat in, ka lungsim ka hehpihna phawk den ni. A mi siangtho pahtawi hi. Ka kho Topa pahtawi aw, halleluiah, halleluiah. A mi kemna bangkim ken, hong hehpihna phawk den ni. A mi siangtho pahtawi, ka kho Topa, halleluiah. A mi kemna bangkim ken, hong hehpihna phawk den ni. A mi siangtho pahtawi, ka kho, halleluiah. A mi kemna bangkim ken, hong hehpihna phawk den ni. Hong hehpihna, hong hehpihna, hong hehpihna. Halleluiah. A mi kemna bangkim ken, hong hehpihna phawk den ni. A mi siangtho pahtawi ni. Ka kho Topa pahtawi aw. A mi kemna. Halleluiah, Topa na hehpihna hang hi. Oh, halleluiah. Siangtho pahtawi ni. Ka kha aw Topa phat ni. Ka lungsim ka pumpi ka kha. Ka Topa ni. Amen. Halleluiah. Oh, kina ki. A khang a khang. Ke ke a kine. Halleluiah. Amen. Amen, amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nang omna peuh ah nuam ei Topa. Halleluiah. Lungnop suahtakna om ei Topa nang omna sungah. Halleluiah. Nang omna peuh ah zong nuamsa hi. Hun lin kun kun kha kun ci om thei lo. Singkai mom lai pakpal bang, lungtai en lo mui mai, nang omna peuh, halleluiah. Nang omna peuh, nang omna peuh ka kha in nuamsa hi. Sun le zan a tawntung in kei ka muanna nang na hi Topa nang omna peuh ah. Topa nang omna peuh ah lungnop suahtakna om hi. Huatna elna kitonna om ngei lo. Sun kim ka lunggulhte nong ompihna hi hang nisim Topa ka kisap uh Topa. Halleluiah. Oh, Jesu. Halleluiah. Ute naute tuni-in ah lungsim khempeuh kha khempeuh tawh i pahtawi i Topa nang le kei adingin na khempeuhte a sem thei pa hi a, na khempeuhte tungah ukna a nei hi Topa ahi hi. Leitungah kumpite hi masa lo a, eite biak Pasian in a uk hi zaw hi. Oh, tuni khuahunte hangin lungliang ken, lunghimawh ken aw. Khuahunte a len i Topa hi. Halleluiah. Tuni na Topa nang le kei ading na khempeuh hong sepsak thei hi. A vanglian khut tawh na hong sem nuam den i Topa hi. Halleluiah. Khempeuh a sem thei Pasian hi. Na khempeuh a uk zong Pasian hi. Hi thei lo, sep thei lo, hi thei lo, nei lo Pasian hi. Kei ading a sia gelgel lo hi. Na khempeuh, na khempeuh a sem thei Pasian hi. Na khempeuh a uk zong Pasian hi. Sep thei lo, hi thei lo, nei lo Pasian hi. Kei ading a sia gelgel lo hi. Pasian vanglian khut hong zan suk ciang, hong khaktan kulte kicip hi. Pasian ompihna hong kilat ciang, cihtheihna le nopsakna om hi. Huihpite a sak thei Pasian, misite, misite a sak thei Pasian. Amen. Khatvei i Topa vangliatna, i Topa septheihnate i nuntakna sungah na muang takpi hiam, ka muang takpi hiam? Tuni-in ei mahmah kisit ni. Jesu nungzuihna sungah haksatna om lo cih bang hi lo hi. Haksatna om hi, lungkhamna om hi, lam hakpi haksa hi, gentheihna tampi tak thuak hi. Ahi zongin tuni-in ah Topa, na khempeuhte a sem theipa ka hi hong ci khin hi. Na khempeuhte a sem theipa ka hi hong Topa hong ci khin hi. Halleluiah. Na khempeuhte a uk kei ka hi hong ci hi Topa. Na um taktak mah hiam? Na muang ngam taktak mah hiam? Tuni-in Topa na upna hong en hi. I upna hong en hi. A vangliatna tawh na hong sem den i Topa hi. Nang na san le nang tung hong piang ding a, nang na up le nang tung hong kilang nuam i Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungsim tawh a en i Topa hi. Lungsim takpi tawh kei hong zongte kiangah tuni-in ka om hi a ci Topa. Lungsim tawh hong en i Topa hi. Tuni-in na lungsim kongkhak na hon khin mah hiam? Topa nang sung na sem nuam hi. Nang sungah mun la nuam hi. Topa nang sungah mun la nuam ta hi. Nang sungah na sem nuam ta hi. Oh, halleluiah Topa. Halleluiah Jesu. Lungsim hong en tel Topa na hi. Halleluiah. I Topa mah khatvei Topa tuni-in ah a ngeina bang hi lo tuni-in ah Topa, hih mun mahmah panin na lunglawnna, nong hopihna aw nem, na muantakna, aw na belhtakna khatvei hong telkham nuam ing. Aw nang hong kipulak in ka nuntakna sung, ka lungtangah mun hong pia in, ka lungsim kongkhak nang hong hon in ci-in ah Topa mah khatvei i awte sungah kha in kiko khawm lai ni. Oh, halleluiah. I pailam le ciahlam hong kibangsak nuam lo i Topa hi manin ah. Halleluiah, Jesu. Tuni-in ah Topa la Pa, Pa, Pa. Pa, nang kong, ka lungsim kong kikhakte Topa nang a ci kong hon uh hi Topa. Na vangliatnate hong musak in. Na nasep theihnate hong musak in. Na muanhuainate hong musak in Topa. Na belhtak, na muantaknate hong laktel lai Topa. Hey, halleluiah Topa. A vanglian khut in na sem. Oh, halleluiah, Jesu. Oh, ya ba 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 ba. Halleluiah. Oh, Jesu, la ba ba ba. A vanglian khut in na sem, a vanglian khut in na sem, tu i mutna tuni-in hong sem hi. A vangliatna hong kilang, a vangliatna hong kilang, hih mutna tuni-in hong kilang hi. A vanglian khut in na sem, a Siangtho in eite laizang a na hong sem hi. Tua vanglian khut in na nuntakna hong lawng lai ding hi. Tua vanglian khut in na hong sem hi. Halleluiah. Oh, Amen. A vanglian khut in na sem, a vanglian khut in na sem. Oh, oh. A vangliatna hong kilang, a vangliatna hong kilang. Hih munah a vangliatna kilang. Na nuntakna sungah Topa vangliatna kilang ding hi. Na innkuan sungah Topa vangliatna thakin a na mu ding hi. Na nuntakna sungah Topa vangliatna a thakin na mu ding hi. Topa vangliatna khut, Topa vangliatna khut, Topa vangliatna, Topa nasepna a lamdangin na innkuan sungah kimu ding hi. Halleluiah. Ei, na ngah nai lo teci, na ngah nai lo teci, na ngah nai lo lawpna, na ngah nai lo ompihna, Topa in hong pia nuam hi. Topa in hong pia nuam hi. Eite laizang amah na sem hi. Eite laizang amah na sem hi. Hey, halleluiah, rabaki shere rabara. Oh, amen. Tua Topa, tua hihna bangmah khatvei kipulak in ah, awngkhia in ah, i kammal mahmah tawh i lunggulhna bangin amah Kha Siangtho buak in. Oh, Topa nangmah vanglian lungdam ing ci. Tua Topa khatvei i nuntakna in buak khawm ziahziah lai. Oh, le, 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 shara, bara, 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 bara. Oh, Topa nangmah vangliatna. Oh, Topa Pasian pui in ah. Oh, kha le mah zawng kha le kisate nangmah nong lungdam in la. Oh, pumpi taksa dam lo nong paite, lungleng khuangai nong mite, Topa aw, nangmah vangliatna khut in hong lawndamsak in. Oh, na vangliatna khut in na sem hi. Na vangliatna khut in na sem hi. Na ompihna thagak in a lungdam uh. Shara bara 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 bara. Oh, riki shara bara bara bara. Re, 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 ke shara re, re, re. Oh, ra bara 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 bara. Re, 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 re. Oh, re, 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 re. Re, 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 re. Oh, ra ba ra ba ra ba ke shi ya ra ba ra ba ra ba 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 ba. Oh, ra ba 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 shi re, re, re. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Ya ra la la ra ba ke shi ya ra ba ba. Amen. Hallelujah. Topa, kote laizangah nangmah na om a, kote hong nusia lo hong ompih in ah, nong ompih lam zong tunin teci nangmah nong musak na hih manin na tungah ka lung uh a dam hi. Kote laizangah a kisam bangin ah a hun zui-in na hong sem tawntung Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ngiat ta in. Oh, tunin kha lamah zawngkhal kisa in, keu kisa in, bah kisa in a om mite tungah Topa nangma vangliatna khut hong lawngdam ngiat ta in. Pumpi tungah, taksa tungah Topa damlohna luzang pan khemuk dongah a om khempeuhte nangma vangliatna khut in tuni-in, oh, hong lawndamsak ngiat ta in. A pai lam uh le a ciah lam kibang kei ngiat hen la, a damsa in ciah ta hen. Jesu liamah damna ngah ta hen. Jesu liamah damna ngah ta hen. Jesu liamah damna ngah ta hen. Lungkhamna, singimna, buaina, vai haksa tuamtuam tawh hong pai mite nangma vangliatna khut in ah Topa zanin na sem inla, maban kikhakcip khempeuh kihong henla, oh, Topa Pasian, dawimangpa khan in hencipna khempeuh tua vangliatna khut in phel in ah suahtakna thakin ngah ta hen. Oh, Sharamaki nuam ung Topa, nong ompihna, nong na nasepna a lamdang, na vangliatnate hangin, nong hehpihna, nong itna hangin na tungah lungdamna khut ka Gumpa Jesu khat bek min suangin kong ki-ap uh, nungta kong miak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam hang ei. A dang teng i pai ma-in ah tutphah bawlkhawm pak ni. A lem tuak hiam aw? tawmkhat ngak lai ni maw, nungate tawmkhat buai lai hi. I gei khawngah tutna awng om hia, guai? Aw, hih lamah zong a laizangah mun nih bang awng maw, a laizang gualah thum, mun thum. Hih a laigual tengah mun thum bang awng ve e, hih a laitan teng maw. Hih na khut uh hehpihna tawh hong lapsak lai ve ua leh. Pa Suan, nang a nih awng maw? Mun nih hi cih lian ei. Hih tua ten hehpihna tawh na khut hong lapsak lai na, usher ten a tua khut lamte gei-ah zong mite na puaksak un maw. Hih na tut nading a ngah nai lote. Na tu vo. Tua khut lamte li le nga bang hih kim tengah om in cei maw. In tua tengah zong kitu thei in cei. Khai le guai, i hunte a banin ah paito ni na. Phatna biakna sungah i suakta hia? I suakta hia? I lungdam hia? Topa ompihna i ngah hia? Topa nong ompihna hangin ah nuam taktak ei ci-in ah thum vei Topa hong ompihna hangin lungdam kohna pulak khawm ni ei. Khat, nih, thum. Topa aw, nong ompihna hangin nuam taktak ei. Topa aw, nong ompihna hangin nuam taktak ei. A ngaih mahmah in ah, Topa aw, nong ompihna hangin nuam taktak ei. Khut bengin tua Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Eite hong nusia ngei lo i Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Eite hong ompih bek hi lo in, eite laizangah nasempa pen i Topa hi. I kitangsapna teng hong kicingsak nuam den pen i Topa hi. Halleluiah. Thuhilhkikna lian 28 a neu 7na sungah na galte lam khat tawnin hong kuan hong pai ding a, ahi zong Topa in eite hong dopih ding a. Halleluiah. Tua na galte mah lam sagih tawnin tai kek ding ci. Khatvei Topa kammal khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni. Amen. Nisimin na nuntakna ah ute naute hong thanemsak nuam, hong lungdamsak nuam lo, lamet hong beisak nuam thu tampi hong pai kha ding hi. Ahi zong tuate sungah Topa phat veve in. Topa tungah na khut zan veve in. Halleluiah. Topa lamah na khut lamto veve in. Halleluiah. Bang hiam cih leh i langang pangte amah hong dosak ding a, lam khat tawnin hong paite hong lam sagih tawnin a tai kek dingte hi mawk hi. Bang hiam cih leh a nungta Pasian, eite den a hoih pen hong gelsak tawntung i Topa nei hi ve hang. Tua Topa khut bengin hong in pahtawi khawm ziahziah lai ni. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa hoih hi, a tawntungin a thum vei pulak khawm lai ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, a tawntungin. Topa hoih hi, a tawntungin. Topa hoih hi, a tawntungin. Amen, amen, amen. Lawm aw, nang le na innkuan sungah Topa hoihna a thakin ah teci kimu ngiat ta hen, na kici lai vo. Praise the Lord. Na muh nai loh teci Topa in ah hong pia hen na ci lai inla, na lunggulhna, na kisapnate, a kicinna teci hih na kam mahmah tawh pang kik ta in na kici unla, thupha na kipai ziahziah lai vo. Amen, amen. Halleluiah. Nungkal sang zong na mel hong hoih zaw teh, na puansilh tawh zong kilawm ngiat teh, nang pen a hoih semsem hi teh, ci inla, khatvei Topa bawlsa Pasian tanu tapate na giate na kigen ziahziah un. Nungkal sang hoih zaw teh, na puansilh tawh zong kilawm zaw teh. Amen. Nong maitai dan, na gamtat, na kampan zong Jesu lim le mel sun semsem ve ci-in aw, na kici lai vo. Halleluiah. Praise the Lord. Amen, amen. Lungdam hang ei, nuam hang ei. Tuni in ah, siang sepsakte, media sepsakte ahi zongin ah, thunget hong makaihte, Bible study hong makaihte ahi zongin, worship team khempeuhte ahi zongin ah, khatvei Topa tua lungdam kohna le amaute thupha i paina in khutbetna pia ziahziah dih ni ei guai. Amen. Pasian in a tanu a tapate hong zatsak semsem henla, khuamial gamsung khuavak a puak zo ngiat in thahatna hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam hi hang. Lawm aw, February kha sung peuhmah pen mi khat tung teitei ah lungdamna thu teci na phan kha hi ta hen, na kici lai vo. Praise the Lord. Amen. Upna tawh na pulaksak ding na hi ve. Halleluiah, halleluiah. Tu kha sung teitei ah, mun khat teitei ah, kua tung maw, kua khatpeuh tungah maw, lungdamna thu ka gen loh phamawh hi. Tu sun pen pulak hi ning cih pen na ciamteh in. Amen. Amen. Gen ding a thei lote nong Jesu in Pa Topa na sanna, na pianthakna, gupngah, na kitelna, na khamuanna teci na pang lecin Topa Kha Siangtho na sem peuh le maw, piangthak thei lel hi e. Hong kikhel lel ding hi. Halleluiah. Amen. Tua zo dingin Topan mimal khat kim thupha pia ta hen. Khai le i hunte banah pai ning. Tuni ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om a le hehpihna tawh nong dinna dingin Jesu min tawh muak ung ei. I om kha hiam? ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci. Ka lai sai, ka lai sai, teu cau ke. Khat, nih, thum maw? Li. Hi na, thupha i pai zel amah bangin ah. Khat, nih, thum, li. Ok. Hi na, amau teng i khutte zanin ah Pasian mite uh thupha ngah ta un ci-in ah thum vei thupha pai in ah amaute thupha piakna muakna nei khawm ni. Khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Lungdam mahmah in a tutsak kik vo. Tuni, note tawh Pasian biakpiakna ka piak khak man un nakpi takin angtang le, lungdam mahmah hi ung. Mailam ah zong pai zel unla, nitak ciang hong kikhop om ahih manin ah, tu sun hong kikhawm peuhmah kei pen inntek hi ta ing na ci ngiat unla. Amen. Angtang takin ah biakpiakna pia khawm ding, Topa maipha a zong khawm tawntung dingin ah Jesu min tawh hong zawn ngiat ung ei. Tua ciangin ah kikhop tuak tak ciangin ah vaikin lua, a thupha mawh lua a om kei nak leh hehpihna tawh, Asia ten ah tua hong ding teng mah tawh in mun khat ah tutphah na piaksak unla, a lim mahmah ZCA niangtui le moh, siate tawh maw, siate khatpeuh tawh hi zongin ah nekhawm, dawnkhawm, tukhawm, holimna neikhawm ding hi hang cih Jesu min tawh a kizawn le a kimuak hi hang. A tanu a tapate Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam hi hang, ute naute, ken, thuzaksakna hong zom vet ning in ah, 11 hong sat dek ahih manin mah tawh, a dang tampi gen nawn kei ning in ah, i picnic pai ding pen kua tengin thei a ni? Thai ciang hi maw kai ve. Pawlkhatte off day a ngah om, a off day a ngah lo om mah tawh. In tuate sungah min piasa zong tampi om in ah, thai ciang 11 ni, a day 11 ni maw. In ah, thai ciang ding, ding ciang thai ciang, hi mai. Thai ciang ding ahih manin ah, tuate ah min pia nai lo peuhmah in deng ciangin ah, min maw hi in ah, naupang bangzah, ulian bangzah tua, kisim nuam ahih manin ah, nai 2 ma peuhmah in min na pia unla maw. I group sungah 12 le lang nai 1 khawng in ah tuak kha liang mah tawh. Nai 2 ma peuhmah in ah, a pai nuam lai, a ut laite peuhmah hoih takin ah hong pia lai le uh cin ah, i piak zah sang a tamzaw zong khatvei ciang bus zong kivaihawm maw. I bus vaihawm nading hi in ah, ahi zong a, i piak zah tawh kituak lo a, a tawm lua khawng hi kha leh, ahih kei leh a val lua khawng hi kha leh cih tampi nawngkaina om thei ahih manin ah, tuate ah picnic a pai ding peuhmah innkuan ahi zong, nungak tangvalte na hi zongin ah, i group ah tua tengah, na na zaksak nading uh, group ah hih dan ding na theih kei uh leh zong, makaite khatpeuh tungah ahi zongin ah, siate khatpeuhte tungah ahi zongin ah, na min uh na pia un cih gen nuam hang. I pai nading mun pen i thei ta hia? Tuipi gei-ah pai ding hi ve. Hi in ah, tutung pen Malaysia sawtvei hamsate lim pai lo mahmah i ciang a, Topa thupha tawh hua teng i pai nak leh i ci khala pen kilaih pahpah hi maw. Hi in ah, letsong a kician mahmah, a kha a khon ding hong pia zel ahih ciang a, ki-ut tak lo, a hiang bel nuam kisa maw. Hi in ah, ahi zongin ah, hong tung thakte, i pawlpi mite zong, i khualna in ah, uah tuipi gei-ah va pai ni in, va kikhawlkhawm ni cih lunggulhna hi ngiat ahih manin ah, tuate ah zong i hanciam ding, tanakha khawng a kiging nuamte zong kigin thei. Tua ciangin ah, a tungah tuamtuam ni sadal nading mate sunscreen khawng, a zun bang ci dih a, a zut nuamte khawng zong kiging un cih mate tua zong gen nuam hang. Pawlpi in ah sun an hong vak ding. Amen. An lim mahmah, an vak dih lawp tuak kei siang e guai. Vak lo ding maw le, cancel sak ding maw le. A huan dingte nak lungdam dih ven mate. A kihuan ding hi in ah, Malaysia Zo-ak a lim mahmah, uah kan ci-ah an va huan ding hi hang cih tua gen nuam hang ei. Hi in ah breakfast pen ei le ei hi ding maw. Hi in ei le ei i duh penpen, a lim penpen a nesa pai ding. Hi mah kei ve. Hi in na duh bangbang uh breakfast pen na ne un, no duh bangbang hong kikham lo hi cih. Tua hi in cin ah breakfast pen ei a tek hi ding a, a hiang sun an pen i duh zahzah a lim penpen, Malaysia Zoak tawh, tua tengah an sun an pawlpi in hong vak ding hi cih gen nuam hang. Basap a bang a tuamtuamte lut man cihte a tuamtuam om lo ahi maw. A kisam khempeuh pawlpi in ah hong sik ding hi cih tak ciangin ah, setli khawng, boat khawng mate, banana boat i cih a tuamtuam kimawlnate bel ei lei hi ding maw. Hi na, tuate khawng zong kisik ding i sak khak le cihna hi ei. Tua hi in cin ah nai 9 in ah biakinn pan paikhia ding. Ahih ciangah 8 le langah biakinn ah tung ding. Amen. Hi zo dia guai. Tua hi in ah nai 8 le langah biakinn tung ding, nai 9 in ah biakinn panin ah paikhia ding hi hang. Tua ciangin ah, picnic pai ni pen i pawlpi puan i vek a silh ding. A neu a lianin silh zihziah ding. Maw hi in, tua a nin khawng a koihte nong na sawp saisai un la zong keu baih mahmah ih takteh, naupangte hi ta leh, uliante hi ta leh, i vekpi a tua silh khawm ding hi hang cih. In picnic pai hi in ah a tuamtuam na silh nop leh zong, ua teng i tun khit man khawng i kizaih khit takteh ahi zongin ah, mataw, i silh ngeingai khit sun lang khit khawng ciang, i kawt khit khawng ciang na laih nop uh leh bel kigin kul in cin dial kiging ding, a kisil nuamte satpiang khawng zong kigin thei. Maw hi in kisilbuk zong a tuam a om lai ding. Ahih manin ah, dial khawng, puanlaihna khawng i kigin ding zong tua gen nuam hang ei. Hi in ah, picnic vai tawh kisai tua teng hi in cin ah, nai 8 le langin ah biakinn tung ding hang a, nai 9 in ah biakinn panin ah paikhia ding hi hang cih gen nuam hang. Tua picnic pai ni pen, tui kiphumna om ding maw. Tui kiphumna om ding ahih manin ah, tui kiphum nuam peuhmah, min a pia nai lote in, a piasa zong honkhat om in ah, a pia nai lote in ah zong deng ciangin kikhop tuakte khawlsuak dingin ah, Zoom khan ah siapa tawh tutkhopna, counseling ahi zongin ah na na nei khawm ding hi uh teh cih tua gen nuam hang. Tua pen nai 1, siapan group ah hong gelhna nai 1 ci in ah, tua nai 1 ah maw hi in Zoom ah tua kimu khawm ding hi hang cih tua gen nuam hang ei. Tua ciangin thuzaksakna teng zom suak vet ning mataw. Hi in ah kha thak thunget Topa maipha zonkhopna zong pawlpi min tawh Topa in hong zawhpih zel ei. Halleluiah. Nuamtakin ah kizo, zani ciang zong kizom in ah Topa in ah, a nasepna lamdang a hoihna a thakin ah zong hong musak ahih manin Topa tungah lungdamna ko hang ei. Hi in nupi naupang ahi zongin papi nungak tangval a kipan ahi zongin ah a neu pen pan a lian pen dong a tampi mah Topa maipha a zong Topa in ah i pawlpi bup aitang dingin ah i mite, pawlpi mite mah hong puak ahih manin ah thungen hong pai hong kihel mimal khat kimin thupha ngah hen la, a kibangin ah pawlpi mi khempeuhte tungah tua Topa maipha zonna thungetna thupha hong tung ngiat hen aw. Khutbetna tawh kipsak ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Tua ciangin ah, CCTV zong i pawlpi ah kithuah thak in ah, Pa Tungte, Pa Paute in ah, tua ciang kua tengteng ahi lai diam maw? Honkhat in ah CCTV na thuah in maw, zani tak ciang zong a kithuah lai hi in ah, tang 10 kim hi ding hiam khat kithuah in, a pualam khawngah, i lam gei khawng, i mai khawngah meihal biakpiakna na na piak khak uh leh i CCTV nong mu ding a mataw. Hi in tua ciangin ah, biakinn sungah nasia takin pia khin i hih man a pualam kul nawn lo i cihna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah a pua khawngah zong i ninte i pai loh ding, sikan zong i neih ding, i kikep nading zong i deihna hi ei maw. Hi in bang lo khat peuh om kha leh ci-in ah a pualamah zong om ding, kahlei ah zong om ding, biakinn sungah zong mun nih bangah om ding. Tua ciang hiah sangkhante a tungah, thatthumna a vekpi a in i pawlpi hih building thum, thatthum teng maw, a sungah pua a mai cih bangin ah kikoih zihziah, tang 10 om in ah tua pen hih teng pan hong ki-en thei, Zoom khan panin ah zong hong ki-en thei. Tua ciangin ah kongkhak zong, a sunglam panin ah hon theih ziau dingin ah Pa Tungte mah, Pa Paute mah in ah hong thuahsak uh ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Topa in a kim a tawlte khempeuh thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua teng thuzaksakna kei lam pan hi in cin ah, deng ciangin ah a om lai leh siate in ah a kizom in ah amau hong zasak uh hen la. Tu in ah, i hunte a ban in ah pai ding hang a, church choir sam ding hang a, tua khit tak ciangin ah, sorry, Sunday school te a lem ta hia? Om mate, church school te in ah amau, Topa min phatna, Topa kammal simna ahi zongin ah hong nei ding uh a, naupangte thupha piakna tuni in Nu Lun hong kihel thei lo, a tapa dam lo ahih manin ah, kikhawm thei lo ahih manin ah Pa Thang Maluri, Pa Thang in ah aman naupangte thupha piakna hong neihsak hen la. Tua khit tak ciangin ah piakkhiatna ahi zongin ah a ban in ah a kizom in ah hong pai nadingin ah tua khempeuh i vekpi in khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. sem lo ni. တို့သူငယ်လေးတွေ ရှုစစ်တယ်။ တို့တပ်တွေအားလုံးဟာ ဘုရားသားသမီးပါ။ ကျွန်တော်တို့ လိုအင်များကို အဆင်သင့်ပဲ ဘုရားက ပြင်ဆင်လို့နေ။ ကြောက်စရာ ဘာမှမရှိဘူးလေ။ ပူပင်စရာများ ဘေးဖယ်ထား။ ပူပင်စရာများ ဝေးကိုသွား။ သွား။ သွား။ ယေရှုကြောင့် ဝေးပြီဟဲ့။ တို့သူငယ်လေးတွေ ရှုချစ်တယ်။ တို့တပ်တွေအားလုံးဟာ ဘုရားသားသမီးပါ။ ကျွန်တော်တို့ လိုအင်များကို အဆင်သင့်ပဲ ဘုရားက ပြင်ဆင်လို့နေ။ တို့သူငယ်လေးတွေ ရှုချစ်တယ်။ တို့တပ်တွေအားလုံးဟာ ဘုရားသားသမီးပါ။ ကျွန်တော်တို့ လိုအင်များကို အဆင်သင့်ပဲ ဘုရားက ပြင်ဆင်လို့နေ။ ကြောက်စရာ ဘာမှမရှိဘူးလေ။ ပူပင်စရာများ ဘေးဖယ်ထား။ ပူပင်စရာများ ဝေးကိုသွား။ သွား။ သွား။ ယေရှုကြောင့် ဝေးပြီဟဲ့။ Tuni zani cikmah hun a kikhel ngei lo vantung mi siangthote in siangtho, siangtho ci-a a phat siangtho a vanglian Jehovah Pasian, aw nei kha ka bang ka lungdam hi. Note tak bang kon sa kei ding a, a huh ding uh Pa Kha Siangtho in pia ning na cih kammal om mah bangin, tu laitakin ah hih Malaysia sungah a man thei, a hen thei, natna satna pia thei, dawimangpa vangliatnate sung pan suahtakna thupha pia in, tu-in ah hih biakinn sungah nangma thuman thau gen honsa i naupang note, a neu pen pan lian pen dong, cidamna le pilna, cimna, teina, gam le lei minam a minthangsak zo le nu le pa, siate, peh le phungte minthangsak zo dingin ah pilna, cimna, teina thupha piaksak ta in. Hon hihsak i sia, siamahte zong cidamna piaksak ta in. Tua ciangin ah a kimusa naupangte zong, kimu nai lo naupangte zong le mawtawpa hih laitakah om mi khempeuh tungah na vantung damna, na vantung hauhna, na vantung pilna, cimna, teina le hong gol uh tak ciangin ah khamangthang tampi a man zo mi thupi ngiat a suak dingin ah hih naupangte muandang suandang nei lo, sihna pana gualzo a, a hing kik ka Topa Jesu Khrih min thu ngen in ah nangma khut kuang mun a thupha pen ap kik Pasian aw. Amen. Halleluiah. Ko zong nupite maw, nipi ni suna, ya, thuzaksakna ka neih lohna uh sawt mahmah ta maw, tu kum sunga tua khatveina nupite lam pana zong thuzaksakna hong nei nung. Ya, mai kha, March kha maw, March kha a date 11 pana 13 in, 13 kikal nupite in ah puankhui tintan om ding hi ci maw. Tua hong zasak nuam ing, nupi a kuamah ciat, i pawlpi mi khempeuh pen free tawh tintan kikah thei hi. Tua hong hilh ding siamahte zong professional maw, a minthang mahmah, a siam mahmah hi. Malaysia level, Kawlgam ci kei o, Malaysia level ah a siam mahmah siamah nih te maw, tuate in ah hong hilh ding. Tua khit ciangah i pawlpi in thupha i sang mahmah pen bang hiam cih leh, talent tuamtuam nei, a siam bek hi lo in ah professional talent a nei tampi tak pawlpi in ah kinei ahih mana zong pawlpi tangah angtang mahmah ing. Tua hong hilh dingte zong i pawlpite maw, professional te hi in ah, kuate hiam cih leh, Chahaya a Nu Chuang i le Pudu a Nu Siang maw, tua tengel in hong hilh ding hi. Tua tengah Nu Chuang i in ah puan le nikte maw, a at dan, a khui dante, tuate hong hilh ding a, Nu Siang in ah sumbawm maw, sumbawm khui dan, sumbawm a tuamtuam khui dante, tuate hong hilh ding hi. Tuate i kahna hangin zong i nuntakna adingin zong Topan i kivakna zong hisak thei ahih mana nupi maw, pawlpi in ah deihsakna tawh hong vaihawm ahih mah banga ei nupite zong lawp mahmahna tawh maw, ya, tintan kah ciat ni ci zong gen nuam uh. A tintan ni ding pen, a nai ding pen nai 10 le lang pana nai 2 le lang hi ding a, ya, nek le dawn maw, heavy lo lo hong kivak ding hi ci. Heavy le pen ihmut khawng suak ding e maw. Tua hi in ah khatvei gen kik ning, March kha 11 pan 13, nai 10 le lang pana nai 2 le lang kikal a nupi min tawh puankhui le sumbawm khui tintan om ding hi. Tua tengah hong hilh ding pen Nu Chuang i le Nu Siang hi ding a, van kisam teng maw, tuate pen ei le ei a lei tawm lo ding in ah, ya, a kisam a hoih teng pen, ya, Nu Siang in ah tuate aman tawon la a hong lei ding in ah, tuate pen en tan kik ding maw. Amah a lom a lei ding hi leng zong man tawm zaw deuh maw. Tua hi in ah, tua ahih mana nupi group sungah maw, tua, ya, ko hong zasak ding in ah, tua tengah puankhui nuamte in ah puankhui, puankhui ci a hong get na min uh tawh puankhui hong ci un la, sumbawm sin nuamte in ah na min uh tawh sumbawm cih dan a hong hih un ci maw. Tua zong hong zasak nuam ing ei. Ya, nupi group sungah zong ko denglam ciangah hong zasak kik nung. Tua khit ta ciangah pawlpi group sungah hi zongah nupi group sungah a om nai lo nupite maw, hehpihna tawh na min uh le na phone number uh tawh na veng uh maw. Tuate nupi makaite kiangah hi zongin khat, ya, i nupi no tawh a kinisatte maw, na naihuaite kiang na gen un la, nupi group ah hong zasak un ci. Tua zong hong thum nuam hi. Bang hang hiam cih leh nute ni khawng ciangah letsong khawng i piak nop ta ciangah hih nupi group pana i a min list tawh kipai ding ahih mana maw, hehpihna tawh tua teng nupi a kici khempeuh in ah maw, na min list uh zong hong pia un ci zong gen nuam uh. Tua khit ta ciangah pawlpi pana i zuak Lai Siangtho maw, Lai Siangtho hi zonga, Hilhcian laibu hi zonga, i pawlpi in zong zuak hi. Tua pen nupi makai hi Nu I Lun kiangah maw, kilei thei hi, RM 100 bek hi ci maw. Tua teng zasak nuam ung ei, Topan thupha hong pia ta hen. Khangnote hi zongin ah, nute lam pan mate zaksaknate thupi thei mahmah ei. Ina, innkuan sung khawng mate nute cidam hen la. Ang kizen mahmah le i gilvai ve mate. Tua mah bangin le pawlpi sungah zong i nute thupi mahmah. Amen. Pawlpi thahat nading, i cidam nading, i nopsak nading pen nute tungah zong kinga. Thunget khong hat hel la. Amen. Pasian min hong phatphat le i pawlpi cidam ding, thahat ding hi. Amen. Inah Topa hong piak thuphate simkhopna, kaihkhopna nei nuam ahih maninah a kisehsate mai-ang pai hel la. Tua sungah phatna langsa ding New Light Vocal Band te zong mate. Ang kiging hen aw, kua teng hiam dinte en ni. Pai vo le. Inah Pasian kammal. Korin nihna lian 9 a neu 6 le 7na sungah, note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah la dinga, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin, a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutsa zah uh ciat na pia unla, pia nuam lopipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Pasian kammal om mah banginah lungdam takinah pia ding hi hang. Amen. Topa nong piak thuphate i vekpi inah apkhawm inah ei mahmah in thu ngenkhawm ni. Itna sangbel a om kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Nong piak thupha tampite sung paninah nangma dinginah Topa biakpiakna dinginah kong keng uh Topa, a hoih pen, aw sumpite, itna banzalte, sawma khatte, missionte, Khazih aituam le talente a kipaninah Topa biakpiakna ding kong keng uh Topa, aw antang phamte hi zonginah Topa, aw anpalte dongah piakkhiatna kimah thupha om ahih lam na ta mimal kim tungah hong phawksak ngiat ta in. Na kammal om mah vanginah Topa, na van kongkhak teng honsak inla, na tate ding a hoihnate hong pia ta in. Ka sepna, ka bawlna, ka leitang uhah Topa thupha om inla, aw kote a dinginah Topa a hoih mahmah leitang suakinah ka thupha sanna uh, aw Topa ka lawhcinna uh le Topa, ka sum ka pai, ka thalawhnate uhah Topa, nangma hoihna ka muhna, ka cidamna hong hisak ngiat ta in. Kote sungah Topa, natna satna tawh, aw hi zonginah Topa, a tuamtuam Topa damlohna tawh kidim na tate sungah, aw damna hong piaksak inla, nasep nei nai lote zong nasep nei inah khasumte sanginah, aw nangma biakpiakna hong lui theih nadingin zong Topa lampi thakte hong honsak lai ta in. Nasemte zong sepsepna munah maipha mu henla, aw a nasepna munah Topa nasep zo mi suakinah Joseph-te, Daniel-te na ompih banginah na tate na ompihna na kilangsakinah, aw pute maipha, seppih lawm le gualte maipha ngah inah, a khasumte khanginah, a nithate khanginah Topa a zate uh khang ngiat ta hen. Nangma maipha a muhna hong hisak ngiat ta in. Piakkhiatna khempeuh na lungkimna hong hisak inla, a kizat a kizekna zong Topa nangma hoihna kimu inah, nangma itna kimu inah Topa, damlo mite in damna ngah inah, suakta lo mite in suahtakna ngah inah, nangma itna a kingahna hi ngiat ta hen. Topa tuni pulpit hong zem, aw ZCA pawlpi nupite hong thupha hong piaksak inla, a sepna bawlna le a ngim a gelna zong Topa nangma hoihna a kimuhna hong hisak ngiat ta in. A piakhia na tate a dingin a thupha hong hisak in ci-in, piakkhiatna khempeuh na khut kuak mun in su-ap in, Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Khutbetna tawh muak nei leh. Halleluiah. A masa in ah Topa min phat masa ung. A nihna, hih bangin ah hun hoih, hun pha, hun limcing pia mate siapa ahi zongin ah makaite tungah lungdam mahmah ung. In ah tua kong sak ding uh la pen ko zong band ka kipatcil ciangin kipatcil pen hoihsak ding ci-in ah Mangla khat sak sawm gemgam in ah hum cih la tawh Topa min phatna nei nuam ung. party. My heart on hold, though I never really had one to call my own. I've been given a key by the carpenter of Galilee, within to pray the tailor-made to me. Home, where there is no night. Home, where the sun alight, the place I've been dreaming of so long. Loved ones there to welcome me, but his sweet face will be the first I see. When my journey over, I am going home. Everybody dreams of going home, it seems. Lately I am no exception to the rule. But home is so much more than windows, walls, and doors. It's a warm embrace and a smiling faces waiting you. Home, where there is no night. Home, where the sun's alight, the place I've been dreaming of so long. Loved ones there to welcome me, but his sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going home. Home, where there is no night. Home, where the sun's alight, the place I've been dreaming of so long. Loved ones there to welcome me, but his sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going home. When my journey's over, I am going home. When my journey's over, I am going Zaknop tak ei maw taw, ngiahngiah mai a, bass dong zaknop diahdiah mai ei. Na vekpi un a siam mahmah, zaknop mahmah, Topa min a phat zo semsem ding le hih Topa min na phatnate uh hangin ah, Topa khuavak, Jesu khuavak a kilatna Topa in ah na band min uh amah bangin ah hong zatsak semsem hen la thupha hong pia ta hen uh. Nakpi takin ah lungdam hang ei. A piakkhiatna khial mimal kim mahmah zong Topa in ah a zah tampi 30, 60, 100 ahi zongin i lunggulhnate ahi zongin ah a kicinna Topa in hong hisak ngiat ta hen. Lungdam hi hang. Tu in ah, siapa tung panin ah Topa kammal za ding i hih manin ah lawp mahmah na tawh i vekpi in ding dih ni ei guai. Amen. Halleluiah. Maitai siusiau in ah khut beng lawp mahmah na tawh Topa kammal muak dih ve. Hei, hei, hei. I muak ziahziah Kha Siangtho in ah mimal khat kim hong khoih kim ta hen. Mimal khat kim hong sukha kim ta hen. Hong lawng kim ciat ta hen. Topa Kha Siangtho in ah thu hong gen nadingin i sungah daihna nopna muak khol i khutte lamto zizian Salom ci kici khawm ni guai. A ngaih mahmah in khat nih thum. Salom. A ngaih zaw lai-in. Salom. Khatvei lai. Salom. Salom nopna nang le na innkuan sung na khanggui ah hong kizom paisuak ta hen. I nung i mai-ah i ziat i vei-ate Salom nopna nang le na innkuan sung hong tung ta na kici vo le. Nang le na innkuan sung hong tung ta hen. Tua khit tak ciang tusuk lian ni ei le. Nakpi tak lungdam. Biakinn pen i lungdam nading mun hi, i vangikte a zanna mun hi. I dam lohna i zawngkhal i natnate a dam nading mun hi. Halleluiah. Tu sungin ah i thungette sungin ah i genkhiat zel om mah bangin a pualamah hong kipia thei lote i Topan biakinn sungah hong pia ngiat hi. Halleluiah. A pualamah company omin a pualamah pen qualify a kici teng om mawk hi a pualamah pen. Ahi zongin a biakinn ah Jesu Khristu bungah pen kua teng kimu phadiak hiam cih leh unqualified teng kimu in ah. Ahi zongin a pualam i piak loh damna, nopna, suahtakna, khamuanna, na makhatna, tawntung nuntakna. Halleluiah. A pualam i hong piak theih loh pen biakinn sungah Topan hong pia ngiat hi. Tua ahih manin ah hun bei-in, sum bei-in ah biakinn hong zuan tangtang pawlpi mite a neu pen a lian pen dong Topa Pasian February kha thak sungah biakinn pualam i piak theih loh, Pasian kihel lo a na ngah theih loh ding Topan ama kielna sungah hong ngahsak ta hen. Ama hong ompihna sungah Topan hong ngahsak ta hen. No teng Topan thupha hong pia leh ko Pasian nasemte mate a diakin ah ko zong na angtang mahmah mate hi in ah a gentehna pakin ah i biakinn khawngah aircon khawng vot hithiat in ah biakpiakna i lui theihna pen pawlmite a neu pen a lian pen dongin Topa i sep i bawlnate ah i lote ah thupha hong pia in. Halleluiah. I leitangte hong damsak in, i ankungte hong hoihsak in, i buhvuite hong taksak in, a zu a va a susia thei kauphete lakah hong kepsak in ah tua khempeuh an tampipi la in ah tuate lak panin ah i phalzah ciat Topa hong kalhna tawh kizui in biakinn hong tunpih uh a tuate hangin ah Topa Pasian nuamtakin biakinn hong zangsak in lam khat panin no teng bang 1,000,000 khawng vive le cun nuam a sa mahmah ding pen ko hi zen kai ve ua. Halleluiah. Topa na lote cidamsak ta hen. Na leitang cidamsak ta hen. Na ankungte cidamsak ta hen. Na buhvuite taksak mahmah ta hen. A susia thei kauphete a kipanin ah ganhing tuamtuamte lakah Topan na ankungte hong kepsak ta hen. Huihpi guahsiate in susia kei ta hen. Topa Pasian in ah a mite thupha piak tak ciangin ah Santuipi hong khen khit uh, a haksat uh tak ciang, a dangtak uh tak ciang suangpi pan tui phulsak in ah, tua khit tak ciangin ah a gilkial uh tak ciangin ah van panin ah manna zusak in, vamim tawh vakin amau sep kul het lo, amau khutte gamtat kul loin papite bang sadua kap ngaungau ci ai ve maw? A kap ngaungau a zakte cia Pasian a kham zihziah ding uh vamim vantung pan zusak, mannate zusak in ah amaute in bel a lak zahzah ne uh hi. Ahi zongin ah hong paipai, hong paipai in tua bang bek tawh a nungta ding Pasian deih lo a. Halleluiah. Kambak bek tawh nungta ding Pasian deih lo in ah amau ngiat in ah khaituh ding, amau ngiat in ah na sem ding, tua tungtawn ah a ngahte uh ne ding, lungdam ding, kipak ding. Tua pen Topa gelsakna hi. Tua hi tak ciang hong pai uh tak ciangin ah leitang Topa piak nading mun hong tun uh tak ciang Topan amaute a ding leitang hawmsak in ah makaite kiang gen in, tua leitang tungah a vawh a tuh bangbang uh Topan thupha piaksak hi. Halleluiah. Tua bangin ah Topan a mite lamlak in ah tonpih hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian in ah thupha piak tak cianga note in keimah nong bia ding uh a ci. Halleluiah. Biakpiakna thupi dan pen note in keimah nong bia ding uh a ken na ante uh thupha pia ding ci ngiat. Halleluiah. Tuni biakpiakna na paina hangin, Pasian hun na piakna hangin, Topa biakpiakna na luina hangin Topa na business cidamsak ngiat ta hen. Hong kamciam hi. Halleluiah. Topa na nasepna hong mavangsak ngiat ta hen. I Topa hong kamciam hi. Na ante uh thupha ka pia ding, na gante uh ka pungsak ding ci lai ahi ve. Halleluiah. Topa na innkhamte pungsak ta hen. Topa na gante pungsak ziazia ta hen. Topan pungsak kei peuh leh ihmu man lo lianga 24 hour na i sepna pen gimna bek kingah thei ding a. Ahi a na khut a na sep thaman na ne ding a bang ci ei ta, na lungdam mahmah ding hi ci. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah i Topa pen punna hi, khanna hi. Ahi hang a tate pen kambak bek hong deih lo hi. Halleluiah. I biakpiakna thupi sa. Kha sung lam mahmah pan zong nang ngiatin na zon tawm a na ngah leh, Sia Pau in hong gen ahi ve mawte. Ei ngiatin i zon tawm Lai Siangtho lemin, biakpiaknate kialin, phatnate sawkialin, nang ngiatin na ci le sa na gilkialsakin, na pumpi kigentheisakin Topa ate na muak tak ciang mi hong piak mawkmawk lungdamna tawh kibang thei lo. Halleluiah. Topa hong vaknop dan pen nang ngiatin a khut bengin, halleluiah, nang ngiatin ah Pasian kammal hong kigen tak ciang ngai-in ah amen pian respond in ah nang a ding receive, nang a ding ngiatin na lak leh mipi a huampiak kibang thei lo. Tua hi tak ciangin Topa in ah note in kei nong bia ding uh a, ken na lote uh thupha pia ding, na leite uh cidamsak ding, na ankungte uh thupha pia ding, na gante uh pungsak ding, note lakah natna ka lakhia ding ci ngiat. Halleluiah. Biakpiakna i cih pen nakpitakin ah thupi cih thu masa maw, kigen nuam pak hang. Topa in na biakpiakna a manphat lam hong telsak ta hen. Khat veivei i siate heh huhna hong kisa thei in mate biakinn pai. Siate huhna biakinn pai na hi kei a, na dam nading, na lawhcin nading, daupai nading a pai hi teh. Halleluiah. Na lote a dam nading, na tuite a dam nading, note lak pan na innkuan sung pan natna Topa in hong lakkhiatsak nading, samsiatna khempeuh a paikhiat nading a biakpiakna lui hi teh. Halleluiah. Tua khempeuh hi Topa Jesu in eite a dingin singlamteh tawh hong luisak khin ta a, eite pen tua hehpihna hanga Pasian tokhom mai kisuanna nei het lo a, ut hunhun a lutkhuan a neite hi hang. Halleluiah. Tua hi tak ciangin lungdam kohna tawh biakinnpi zuan in ah i Topa kiang a zuante hi hang. Topa in na biakpiakna, den a Sia Dang Tan hong ap ziahziah in ah na biakpiakna hi. Halleluiah. Na biakpiakna hi. Topa in a cian laite dam cih tan damsak ta hen. Tuni a nong ken sawma khatte sang a thupi mahmah pen kua teng a dam cih ta dam ding thupi hi. Halleluiah. Kei nong bia ding uh a ken ka damsak ding hong ci pan kua teng pen dam cih tan damsak ta hen. Zatui zahan kizang kei ta hen. Halleluiah. Topa in Elon Musk bang ci hiam cih leh tu laitak miau pan ah ken bel mite dem nading le min puansilh nikten hoih khat a silh leh a neihsa uh bei lo a a lei hi in ah ken sum ka zat leh bel ka neihsa a pun nading a zang ing ci mawk ahi ve. Kha sungah Topa in bang hopih hiam cih leh nang na biakinn pai pen na sup nading hi lo a, khathak thunget khong na pai pen na sup nading hi lo a, lu le te thot thei lo liang, na meikat teng mang liang a Topa mah kilui a kisukham a kitamzan a phat a lam a na dian pen kha sungah invest a bawl hi teh. Halleluiah. Elon Musk tungtawn a Topa in hong hopihna khat hi. Aman sum a zat ding cak ciang mi a elna hi lo. Pam lamah pawlpite zong nopci mahmah ei a, sound system ei a zong na ngaihsak deuh patung ci dan hi lo. Halleluiah. Ei amau zong phat ziazia, ei zong phat ziazia na ci dan lam hi lo hi-in ah, en i phat leh i biakpiak leh ei a dingin ah invest, spiritual invest a bawl hi hang. Halleluiah. I tu i tate a dingah biakpiakna a luilui hi hang. Topa hong telsiamsak ta hen. Tu laitak miau pen pa Elon Musk pen billion 300 bang a nei dingah kithawithawi ta mate. Na khauhkhia mahmah in ah, kei zong amaute pen bangci ding hi a, mite a hilh kik sawn thei ta. A thugen kammal khat nangawn mi in a ngaih mahmah hi ta hi ve maw? Thugen paite in za zel ding ahi ve pawlpi ah. Jack Ma te khawng a zong gen zel ka hi ve maw? Jack Ma te khawng Pasian thu tawh na kituak lo mahmah hi amau ah. Teci pang kei a, ko piangthakte hi ung, ko a lamlam a diangdiangte a cih loh hangah a sumbawl zia uh, tua khit tak ciangah a sep zia uh pen Pasian thu tawh na kituak mahmah hi. Elon Musk khat gen lai lehang a zi i teci panna khat a bang ci hiam cih leh aman pen a mit a sum bekbek a mu hi peuhmah lo hi ci ahi ve. Tun leitungah pen khantohna tam mahmah hi ve maw? Tuni a hau pen le zing ciang a hau pen zong kibang nawn lo mai thei. Bang hiam cih leh amau ate pen minute 1 nangawn a kahto hanan a kiamsuk thei. Zah dong a, a ihmut, na ihmut kal sung nangawnin thupha hong pia ding cih pen Topa kammal ahi ve maw? Hi-in ah, tua hi tak ciangah a ihmut kal sung nangawn vua a hauhna uh khang thei sen, ahih kei leh kiam thei sen dingah amau pen a level uh sang mahmah ta hi tak ciangah, tuni a miau pen pen zing ciang zong a hau pen hi nawn lo mai thei, zah dong ahi ve. Ei ngaihsutna ah amau pen sum, sum, sum bekbek a ngaihsun ding. Dan a keimah na tuat kai ve. Ei, ka lawmten kheng to kha leh cia, dollar bekbek a mitkhau uh a, a mang khawng uh ah mate, dollar bekbek a leng ziahziah kei ding khawng sa hi ve mate, kei ngaihsutna. Ahi hanga a zi in a gen tak cianga ka lawmpa pen hih zan a hauh pen sum bekbek a ngaihsun hi peuhmah lo hi ci hi ve. Dollar bekbek a ngaihsun hi peuhmah lo inah, miten bang kisam hiam cih pen a man sun le zan ngaihsun hi ci. Mihingten bang nei nai lo mate, gentehna in maih khawng i neih ma inah hong bawlkhia masa tenah hong bawl mana ei tun a hut pipi a, awng zo kei ta lehang tawmcik khan ziau inah damtaka pau inah mi khempeuh na za thei mate. Tulaitaka mi neih nai loh khat mipite a ding ken bang sem thei ding cih ngaihsun den hi ci mawk ahi ve. Tua hi tak cianga amau pen dollar nungzui lo inah mi kitangsap bawlkhiat ding ngaihsun ahi tak cianga mi kisap na piak nak leh sum inah nungzui hi ci mawk ahi ve. Jack Ma inah khatvei Tel Aviv thei dih veng maw? Tel Aviv. Tel Aviv, tua Israel-te i capital mate. Tua tengah university minthang mahmah khatah Pasian thugen hi lo amau bel mate, gospel vak hi lo inah business gospel vak suak ve maw, ei pau in le mate, business lungdamna thu a gen suak ve maw, sipawi pinya a hawm sawn suak ve. Tuate a genna khat ka ngaih kiau le bang gen kha hiam sia ka mangngilh thei lo. Sum nungzui ken ci hi ve. Sum bawl ding, company thawng ding khawng, mi a han thawntawn, hau ding lian ding, Topan tua na tunna tan sanginah a zah sawm bangin ang lamto thei. Tua sanginah potential mate nang nei zaw hi teh, sep theihna nei zaw teh cia thapiapiaten a sum mah ngen tangtang in ta ka cih leh amau gen vet lo. Bang gen hiam cih leh sum nungzui ken ci mawk ahi ve. Don't follow money ci. Sum nungzui ken ci. Bang nungzui ding hiam cih leh miten bang kisam hiam cih ngaihsun un ci hiam hi ve. Amah bang pen, a company pen bang hi ta, Alibaba hi ven maw. Nidanginah lai khawng kikhak tak ciah ei lam khawngah laikhak deihtakah at kei bang Zangkong a lai sano sangka inah tua laikhak a pua ding, lu cung a om le bel nuam mahmah mate, puasak pai to ciah to. Mandalay khawng na tam thei. Hua tengah gun khawng hua tui a khan le zong lampi vang lo thei cia sawtpi tak tam thei mate. Gun khawng om to lai. Tedim le Kawl kikal lam sia le bang ta sawtpipi tam thei ta cia i khua tun nading pen kha khat khawng mang kul mai thei cih khawng om mate. A hianga sa taih khawng zong kikhak thei a tuamtuam om inah. Aman Alibaba bang hileh pen leitung mun tuamtuamah en i teng pan van order. Tulaitak bang pen bel Australia paninah i pulpit ding order leng a hoih diam a cici kai ve kei bang. Nung inah kikupkhop lai na mah tawh makai teng lakah na gen kei ing inah. A paisate a zak vua le bang Topa Kha Siangtho a lawn le hong sik nuam a om ding lamen kai ve. Lai na en sin le cun Pa Khampute va en lo hiam a mate. Pa Suan Note innkuan khawng e mate. Tampi tak om Pa Tuangte, i upate bang pen ka simsim le upate li bang Austria leng khin, Pa Khualte, tua khit tak ciangah Nu Cingte, Pa Tuangte pawl maw, upate li bang leng khin inah. Alibaba pana vaikhak ding beka kingaih mawk ahi ve. Jack Ma i company pan beka kivaikhak thei mawk mah tawh. Hi na, ei a, i sawppite hong pan ngah lo mawk ahi sianga. Lazada te pan ngah lo. Tua i gengen pa i company bek pan ngah mawk mate. Alibaba pan vaikhak hi leng pen pulpit man ahi sitset a kituah ziauziau thei. Hi tengah tuithawl kha koih hithiatna khat mate. Tulaitaka a tamzaw mega church khawng pawlpi lianzaw deuhte i zat a nopci mahmah mah tawh. Hi na, dollar inah ka telkhelh kei le 280 kim khawng man inah. Kei bang Aussie a tung hi leng bang pe nuam peuhmah ka hi ve. Hi na, Aussie lamate zong a zak uh le Topan na hopih hen la mate. Amah biakinn khawng a dih i piakkhiat pen sup nai lo den a gen mah banga. Halleluiah. Invest a bawl na hi kike. Ngette na nek theih lohna, gutate a guk theih lohna bang ci ei ta. Vantuan a sum uh khol zaw un. Halleluiah. Pa Suan No bang a la kei bang na sasa ka ve ni dangin maw tua la. Ngette in a nek theih lohna, gutate na guk theih lohna, na vantung ah na sumte uh khol un. Na sum omna ah na lungsim om ding hi. Ngai in, Pasian hong to na zia. Ngai in, Pasian hong to na zia. Na piak na sal dim letin a tamzaw kong pia ding ci Topan. Halleluiah. Khut beng i Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah. I zuih ding pen ute naute i Topa i ngeina kip hi. Halleluiah. Pasian a um lo, ahih kei leh Pasian a thei lo sibawi tamate nangawn in ah a lampi thei buang sam hi ve. Lawhcinna lampi thei, gualzawhna lampi thei ahih leh nang le kei Kha Siangtho lawnna, ompihna a ngah ding nang le kei pen Kha Siangtho in hong hilh la lo ding. Halleluiah. Ei a pen leitung bek hi loin vantung dongah, vantung pengah koih hi hang. I kum bei ta, tun na sawm a khat bawmte, na mission bawmte na deih uh leh Sia David kiang na gen lecin uh hong pia kik ding hi. Nang vantung pengah 2024 in ah bangzah koih? Na mission a dingin na sumte mawkzat kei un a lawm tampi zon nadingun zang un, hong ci ahi ve. Sai nih sai thum ah khen un, hong ci ahi ve Lai Siangtho in. Pawlpi ah zong mission bawm om, nang mimal in zong, nang innkuan in zong, na sepnop dandanin na sai khuai nei zihziah ding. Sibawi siamten pen tulaitak pan Jollibee theihna hi a guai, Jollibee. Na thei kei uh leh den ciang zong pai thei maw? Lim mahmah, ko innkuan taten bang limsa mahmah, KFC sang limsa zaw ta. Philippines pan hong pawi hi in ah, ka theihkhelh kei leh Malaysia sai 20, sai 8 bek om pan. Velocity zong khat om maw? I order khit phet a den mah ciang kingah pah lian. Jollibee ko home sale ten bel na ne khin uh ngei tua mate. Ko home sale ten 2024 mang ba paihna na ne. In ah, lim mahmah mate. Hi in ah company i cihte in ah sai khuai tam a neih zo leh amau a sibawi a lawhcing ci ahi ve. Jollibee pen tun Philippines pan hong pawi in a hang a leitung bup ah sai 28 ka theihkhelh kei leh. A yang kei dan lian in ah min hih KFC sang thupi zaw lo maw ci a theih leh bel a pung ziahziah ding ahi ta ve. Velocity bang kimai ngat phial ahi ve maw? KFC pai veve hiah manlang zaw, lim zaw ci mawk ahih tak ciangin ah. Tua ahih tak ciangin amau hong lawhcin ding uh leh pen bang tawh hong kilang ding hiam cih leh sai khuai hong nei zihziah ding uh ahi ve. Sai khuai hong nei zihziah ding, uanthan hong pung ziahziah ding, tua in ah pen hih Jollibee company te pen Pasian thupha pia i pung ei khang ei cihna pen hong kilangkhia ding. Vantungah i banah sum i khol nadinga i pawlpi in ah thupha kong tampi tak hong honsak zihziah. Parkingte kisuang thei. Tua khit tak ciangin ah sumpi, tua na piak sumpi pen i pawlpi mi 1200 ahi ta, Sia David. 1200 a val hi ta. Tuni a ei a kikhawm pen biakinn sungah 300 kim a tu hi ve. Inn tungah naupangte 100 val khawng hi leh 400 khawng a kikhawm hi hang. A kikhawm lo tamzaw tham hi. Tulaitakin a thong sungah i pawlpi mite thum om. Pawlkhatte a min bang lo thei bualbual khang in ah Bukit Jalil khawng ahi zong mate mun tuamtuam a om om om. Tua khit tak ciangin ah pawlkhatte dam lo zawngkhal om. Pawlkhatte biakinn pai nading lansei zong nei lo a, inn ah an om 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 kha ding hi. A kikhawm teng a dingin ah Topa in i vantung beng ding i pawlpi sungah lampi honsak hi. Halleluiah. Tua na khia sumpi pen dentak ciah upate siate ka hawm ding kal un na ngaklah mahmah ka hi ve ua. Topa minthanna ngah ta hen. Hong kikhawm zo lo dam lote a ding hi. Haksate a ding hi. Zingsang Bible study nei hi hang. Mate. Tua khempeuh pen Topa in i sup nadingah hong piak hi zenzen lo a, na tu na ta khangah dongtuakte na huh, a huh zo a panpih zo den innkuan bangkua mimal i suah nadinga Topa in hong sinsakna hi. Halleluiah. Tampi piakkhia zo ding Topa in thupha pia ta hen. Pek khat. Pek khat na tate na pek khat bek. Pek khat tawh huhna a huh ding na lamet leh pek khat ciang upna om kha ding hi. Kei khangah, ka tate khangah, kei sanginah, tua sanginah, cimawh, meigong, tagah, daipam, dongtuakte huh zo in panpih zo hen na cih leh nang khaici na vawh kul ding hi. Halleluiah. En i pat kul ding hi. Amen. I tate khong ei inn luah nading tawh buai mahmah hi viang maw? I tate inn khawng a lamsak zaw hi ding i deih hia guai? Halleluiah. Topa in pen a tampi panah hong ngen lo inah, tulaitak i dinmun tawmno cikah a citakte bang ci ei ta, tampi tak ka lensak ding ci ei ve. Halleluiah. Inn a banzal dena nupite in hong pulak hi. Tukumin kibehlap zihziah, dentak cianginah kihawm ziahziah ding hi. Ute naute, hihte kiphatsakna hi loin pianthak khit cianginah om tui a dit ding hi leng bel pastor ten gen ding tam nawn lo hi maw? Vantung tung tek ding hi tak cianga, ahi hang vantungah na sum uh khol un, Pasian kammal in ci. Halleluiah. Leitung sipuai tamaten zong pun nading khan nading tampi tak gen uh hi. Amau pen Pasian nasem, Pasian mi Lai Siangtho sim lo ahi phial zong unah a sep ziau pen Pasian vai tawh kituak ka sa mahmah hi. Paunak lian 3na sung thumanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in. Tua hi leh bang ci ei ta, Pasian mai le mite mai-ah maipha ngah in bangci na mavang ding. Halleluiah. Mavanna i cih zingsang inah Siamah Cingnu inah Bible study ang pia. Barnaba i cih pen kua ci ei ta? Nambat khatna, thuman, Kha Siangtho tawh kidim, upna nei ci. Tua ahih tak ciang aman zong a piangthaksa Antioch khua a thu-um mite a pai ciang bang hanthawn lai ei ta? Khat veivei Sia Lian Bawi tawh hong lungdam thei lo khong nung cih khak uh leh tua tawh hong kha van ing ei. Pawlpi mite piakkhiat hat mahmah, thupi mahmah. Ai a banah i kigen ding, i kithapiak ding om beh den kei mate. Tu zingsang ken zong i Bible study sungah tua phawk kha kiau ka hi ve. Barnabas in pen amaute pen thuman inah citak inah Pasian sungah om uh pen lungdam taka Topa a neih uh pen Barnabas lungdam maw, lungdam lo? Lungdam ahi ve. Pasian mite i nak le maw, Topa sungah na lungdam a muh pen bel pastorte a ding bawngnawi hai khat hi lel ei. Lungdam mahmah ahi ve. Biakinn khawng tunga na suahtak khawng mu a, na khitui khawng luanga Topa mai na kisuktap khawng a muh tak ciang Pasian nasemte maw, kam tawh thapiak kul kei, tua teng a muh pen a lung uh kim mahmah hi. Halleluiah. Barnabas zong Antioch khua a va pai leh piangthaksa tampi tak Pasian sungah na lungdam mahmah a muh tak ciang amah zong nuam mahmah, lungdam mahmah. Ahi zong pianthak ciang bek tawh kideihsak hi lo ahih manin bang tha na pia ei ta? Amaute nambat khatna citakin ci. Halleluiah. Citakin ci, i biakinn citakin ci khawm ni, khat, nih, thum. Citakin, khat vei lai. Citakin, amaute pen citakin ci khit tak ciang a ban om lai cihna hi ve. Citak bek tawh zong kingah lo. Citakin ci. Tua khit tak ciang a banah bang om lai ta? Thumanin Topa tungah a thuman nading uh ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Na thumanna na cih pen Topa tungah na kamciamte khawng, Topa tungah na kamciamte khawng manta na hihna pen Topa tungah na thumanna ahi ve. Halleluiah. Na sawma khat khawng tawh Pasian mai na cihtakna, dai cih man na biakpiakna ahi ve leh. Na biakpiakna manta na hihna pen siate a huh hi zenzen kei teh. Pawlpi upa makaite a huh kei cinah Pasian tungah a citak hi teh. Halleluiah. Pasian tungah a thuman hi teh. Ama tungah citak thuman na hih man aman thupha hong pia ding ahi ve. Halleluiah. Ko bel maw love gift khawng pia lecin uh, cihtakna thumanna khawng tam genpih khol lo lai ding hi ung e. Lungdam lua, thupi lua teh, thupi lua teh hong ci ding ka hi. Hong na cih taktakpi nading na thuman hong kong gen ngam loh ding nak lauhuai mahmah. Inn lamah beng kicing ziahziah mate. Pastorte tawh ka kikup ciang na gen thei zel ka hi ve. Topa thupha tawh ko pawlpi ah tua dan lian om hi leh bel, hehpih takinah Pasian tawh na man matan, na biakpiakna hoihtak sit in cinah tha pia ning ci ka hi ve. Nungmang khat in hong gen, phaisa tah ci hi ve. Sound system nak hoih lo mahmah teng tu le teng zang a man bang ci hi ve. Khuata khat a dingah pawlpi khatah a lai, a sound system hoih khawng a kidem ding hi leng mate, ei a sound hoih zaw mai lo ding maw ci na buai maw. Pawlpi inn bangzah ci hong dong inah, amau koi teng pan sum ngai tam ci ka hi ve ken. Kei zong a thukhel pawl hi in maw, pastorte mah hi lo leh ciang a mate kikuppih. Aman a tawpna koi pan hi tuan ding hi a ci mawk ahi ve maw. Ute naute, biakinn pen i buk nading hi kei inah i kipholak nading hi. Halleluiah. Bang hiam cih tua i thupha i ngah bel maw, zan khat thu a mangthang thei, inn i lote kangtum thei. Topa kiangah i koih ban pen haksatna na tuah ciang Topa in hong phawk ding hi ve aw. Halleluiah. I tu i tate khangah kimang ding hi ve aw. Topa minthanna ngah ta hen. Na biakpiakna, ka biakpiakna, Topa na nasepna ah citak takin Topa tungah thumanna tawh a sem ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua biakinn sung tua nipi siala biakpiakna na lui, thungetna pai, na biakinn Topa hong piak zahzah lak paninah Topa nang ka nak hi teh, nang pen kei a dingin ka bulpi hi teh, bangkimah ka bangkim hi teh ci-a na piak thiamthiam. Topa ding a tam lua om lo, i gen zel mah bangin. Tam pia lua ing cin kiphatsakpih vet kei o. Bang hiam cih leh hih teng pen Pasian, Topa kammal pulak nading mun a men. Topa a ding a tam lua khat zong om lo. Na piak zah tamsa lua nang a ding zetna a suak lo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua mah bangah kei a tawm lua ci-a mi ate tawh tehkak a thanem lo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Topa in hong et bel maw, na neih zah lak pan tuni a zong i simna a phal zah ciat uh ci ahi ve. Sawmah khat bel a tuam ci ni. Thu dangdang a dangdang i piakkhiat ei a bang hi leh mission nei hanga, talent nei hanga, Khazih aituam nei hanga, donghu nei hanga, itna banzal nei hanga, anvak nei hanga, pakhing suan nei hanga, anpal nei hanga, tuate pen i phal zah ciat piak ding hi. Halleluiah. God love a cheerful giver ci. Pasian in a phalna tak tawh a piate bek pakta ci ahi ve. Tuni biakinn na paina pen Topa kei dam ka hih manin, tuni na biakinn sung ka tut theih pen biakinn sung tu thei lo tampite lakah kei cidamta tu thei. Halleluiah. A angtang thei dingin Topa'n thupha pia ta hen. Pasian a paktatte pen kiphalna tak tawh ama kammal sang, biakpiakna sungah kihel, i worship sawt si e cihte pawl Topa'n pakta khol lo ahi ve. Aw, kei ka khut a ka lam thei lai hi zen mawk ing a Topa. Lungdam zen mah sing na cih pen Topa ading biakpiakna limci mahmah hi. Halleluiah. Tua mah bangah a pil mahmah, a siam mahmah ten zong nang kiphatsakna lah dingin na pilna pen Topa mah kisak theihpih tak lo hi. Topa ading a pil lua om peuhmah lo hi. A siam lua zong om peuhmah lo hi. Nang ading zetna suaksak ken. Na pilna tua sangin a zah sawm bang hong pungsak thei lai Topa tungah invest, na siamna zahzah phaltakin pia lai in. Halleluiah. Nang nuai lamate bek tawh na kitehkak leh na khantoh nading mu nawn lo ding. Zomi sung bek khawng na et leh nang a sang pen kisa kha ding. Na tunglam dakto in. Halleluiah. Tua mah bangin kei pilna, kei siamna tawh tua zetsia khawng ka kipiak hangin bangmah Pasian min zong thang beek kenteh, teekta ing, vuaita ing, ka siamna zong om kei, tulai khangnote na sia lua amau ap ning ci kha ngei kei in. Nangmah mah in nena i cih biakpiakna na lui kul hi. Halleluiah. Nangmah mah in biakpiakna na lui leh na tu na tate khang ading a thalawhsak hi teh. I Lai Siangtho sungah inn sung a namtui viauviau khat na om in ah, tua pen koi tengah kimu hiam cih leh, Mark, Johan a lian 12 a neu 3na ah, tua laitakin Mary in a manpha mahmah nak sathau namtui thawl khat hong paipih a, Jesu khe a nuh khit ciangin a sam tawh nulsak hi. Tua inn sung khempeuh sathau namtui gim hong nam hi ci. Halleluiah. Bethany khua miphak ahi ngei Simon inn ah Jesu in a na nek laitakin numei khat in a manpha mahmah nakpak namtui citak suangngo thawl dim in a om khat hong tawi a, a suangngo thawl sukham in Jesu lu tungah a pak namtui a sungsuk hi. Hih Lai Siangtho teng Marku le Johan pen a kibang pian hi maw. Tua i simna sungah tua inn sung sathau namtui kisutam in ah kua tungah kinuh hiam cih leh, mihaute tungah kinuh lo, hausate tungah kinuh lo, Farisai pa Simon tungah kinuh lo, kua khe tungah kinuh hiam cih leh Jesu khe ah kinuh. Halleluiah. Biakinn na zotna, na kisuktapna mun Jesu khe phung hi ta hen. Na khituite Jesu ah luang hi ta hen. Halleluiah. Topa khe phung a zuan dingah pai hi hang, biakinn pai. Amah bia dingah pai. Amah biakinn, biakinn. Hih biakinn pen, hih biakinn pen a mite thungetna inn kici ding hi. Hih biakinn ah cihtheihna le bangci nopsakna kong pia ding hi ci ngiat. Halleluiah. Tua ciang tua inn sung khempeuh sathau namtui gim nam viauviau hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Kisuktapna, kitapzanna, lamet bei-a kitapzan hi lo. Aw Topa mai-ah kisunga kitapzanna mun. Na innkuan sung namtui, gim namtui. I minam sung gim namtui i deih leh, innkuan sung gim namtui i deih leh, i pawlpi sung gim namtui i deih leh, i mawhnate kipulak a, halleluiah. Khat le khat i mawhnate kimaisak a, i Topa Jesu mai-ah i mawhnate pulak a, Topa ci-a i surrender na munah i Topa Kha Siangtho nuamsa hi. Halleluiah. Gim namtui viauviau hi. Thupha tawh kizom hi. Damna tawh kizom hi. Ki-itna tawh kizom hi. Kilemna tawh kizom hi. Halleluiah. Tuni-in ah na innkuan sung namtui ding na deih leh Topa khe phungah a kitam thei zel ding Topa in thupha pia ta hen. Na khanggui limci ding na deih a leh hih Mary mah bangin i Topa khe phungah a kitam zel thei ding Topa in thupha pia ta hen. Nunglam in ah i sermon tawpna Gideon galsimna zong themcik khat gen hang. Gideon galsim bangin Topa muang peuh leng ci. Gideon galsim dan koi dan ahi a cih i tel ding thupi sa peuhmah ing. Mate, Gideon galsim dan pen bel, ei, ho lamah ci a cih dan hi lo zaw. I hih dandan a kisunkhiatna hi. Kitapzanna hi. A leibel tawh sutam hi. Leibel sungah meilahte vak uh hi. Pengkulte mut, cihtakin mut lel uh hi. Halleluiah. Topa min phatna, Topa hoihna, Topa hoih in lian hi, ama hoihna kip tawntung hi, ci-in ah amaute in a pengkul uh tawh mutin Topa bia uh hi. Topa phat uh hi. A thupi mahmah a leibel uh sutam zel uh hi. Halleluiah. Ei bang hun ciang hai hiam cih leh i leibel a sah luat tak ciang kihai zel a, i ci le sa in hong khup let in ah tua laitak i kampaute mite ading kha in, mite adingin natna hi a, i theih loh kan kam tawm mahmah phial ta leh i kam khat pau sunsun mi na khantawn a mangngilh loh ding khong peuh na pusuak kha thei hi. Tua laitak pen i leibel sah lua mahmah, sak lua mahmah hi kha a. Ahi zongin ah tuni in ah Topa in thuman pha khat hong puak a, Gideon galsim bang pen bang dan hiam cih leh mite demna, mi kha kha mi itna kidemna hi lo a, ei mahmah kisuktapna hi. Halleluiah. Khut beng kipsak ziazia ni. Halleluiah, halleluiah. Topa maipha na zon tak ciang hau semsem, Topa hih tan ka tun theihna nangma hang bek hi. Halleluiah. Hih tan ka tun theihna, ka cidamna nangma nong hehpihna hang bek hi. Na hehpihna sim loh lungdam koh ding nei keng ci a, Topa'n na thuphate hong simsak kik ciang bang, na mission bawmte, na sawma khat bawmte na muh ciang khitui tawh lungdam kohna, Topa nang hih zah hong zeksak hi zen a. Halleluiah. Aw Topa ading na kipiakna sunsun, Zesia pawlpi ah kei kum hih zah tan kipia khin a, mate, nang lungdamna tawh sim maw sim lo? Ka nuntak lai nite uh hong simsiamsak in. I thuphate simsiamna cih pen Topa kiang pan pai hi. Halleluiah. Lungneu ken khat veivei leitung lam pan sim le cih a zumhuai tawh kibang ding ahi ve. Pastor sep zawh sawt lo ta. Ko pawlpawl bang senior, theih loh ka na senior lua ka hi ve vua Malaysia maw. Hi na, lawmte, calendar lui khawng en leng lawmte gam thumna khawng om zizia ta. Leitung lam pan en lecin Pasian adingin a kipiakkhiat khawng piti zaw maw, ahih kei leh simkhial. A simkhial lo ding Topa'n thupha pia ta hen. Bang tawh kibang ding hiam cih leh nang khan, na khansau mahmah in ah, na neu lai-a thu ngetsak khempeuh in khan hoih ta hen, khansau ta hen hong cici napi in, nang kum 60, kum 70 na val tak ciang a thumthum a tautau hi mawk lecin na nuntak lai nite a simsiam ah hong kiciamteh lo kha ding hi. Kum tampi na dam pen Topa hehpihna thupha hi. Halleluiah. Nuniangte hi a, pathangte, pathang bang no suak mahmah, thupi mahmah, thunget bang pai den hat mahmah, hi a pasuante, nudimte, kua tengteng Topa in hong damsak pen hehpihna thupha hi lo hiam? Halleluiah. Tua mah bang amau lenggah huan sungah nang kum bangzah hiam khat hong koih, ama adingin na kipiakkhiat pen thupha na sim thei mah hiam cih tuni-in ah hong dong nuam ing. Topa ading hih zahtak kipia khin ta a ci a peuh lungdam na ko thei kei kha hiam? Topa ading kei hih zah kalsuan zen ing a, thungen ngente zong hi ei. Topa ading Zesia pawlpi ah ka khitui tam luang pente a cina i phial le zong, Topa ading a hih zahtak pawlpi le Khazia ading a ka khitui zahtak luang khin ta ci napi cin, lungdamna tawh na sim thei kei kha tam cih hong patauhpih. A lungdam thei ding, angtang thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. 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 Topa a pen bel thupha tawh kizom lo om lo. Pasian thupha in bangci ta, Paunak Lai Siangtho sungah mite hausak in bangci, dahna le lungkhamna tawh bangci, pia khawm lo. Halleluiah. Na khansauna pen Topa'n khansausak hi. Na cidamna pen Topa'n cidamsak hi. Dahna tawh lungkhamna tawh hong pia khawm ngiat lo hi aman. Welcome ken nial in. Halleluiah. Topa ading kal tampi tak, tai tampi tak. Nung nipi ni a i hun zangte nu ite, Sia CK Khai la kikum kan tua tawh tha na pia in ah, tai tampi i tai nop leh ci-in ah, ken zong tha na pia, amau zong tha hong pia. Hi mah ei, tai tampi i tai nop leh tua bek ngaihsun kei a, na hun zat nading ko a na takin ngen kei un aw ci ka hi ve. Zomi Crusade pai lai in ah, sianu ko kiang zong hun zang in cin ci khat om ngel ve aw, a mi la thei nawn lo, a Facebook la thei lo ci. Ken zong ka theih lohpi bang cih tuan ding ci e. Nih vei thum vei bang dotdot ciang a ken bang ci ka hiam ci a tai ka hi ve. Topa deihna a om leh tu mahmah in hong Kha Siangtho a lungsim sungah thu gen thei hi. Tu mahmah in hong set kik ding Topa deih takpi ahih leh hong zang in ci hong confirm ding hi. A na tak khawngin tua bangin ah luh lo ding hi teh. Nang tua bek Malaysia pai nuam na hiam? Tai tampi pai nuam hi lo na hiam? USA zong pai phei nuam lai hi lo na hiam ci-in ah kei bang i sanggamnu mawte, na gen ka hi ve. Tuni in ah i kingakna pen Topa tung hi ta hen. Halleluiah. Tua muhna bek tawh, tua i zi hihna bek tawh i gamtat ciang kikhial kha thei a, i kampau ciang kikhial kha thei a. Late Lai Siangtho sungah Topa hehna pen tomno sung bek hi a ci hi ve. Ama hong deihsakna pen bangtan ding ci hi ta guai? Khang tawntung a ding Topa in hong deihsak. Halleluiah. Tu laitak na dinmun, tu laitak na nam pen a kip ding hi peuhmah lo. Tomno sunga ding hi. Zan hun sung kahna om kha mah dinga bangci ei ta Lai Siangtho in, zing khuavak tawh bangci nuamna hong tung ding hi. Halleluiah. Topa ompihna tuni a thakin khat veng kilang ta hen. Topa in a maipha zingsang phalvak bangin na tuang tangsak ta hen. Khut beng ziahziah in kipsak khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hih khat thak a ding a i gen nop bel Topa ompihna hi. Tua Topa ompihna sua tua i gen teng, aw, kei le ken kua sua Topa in a maipha phalvak bang tangsak cih pen ki-um zo pan ahi ve. Topa thakin hopih ta hen. Tua hi kei le maw, mi a dinga sehna pia innkuan a ding kiseh thei lo. Amau bel a lawhcin mah ding, a daupai mah ding kifit luai ven bekbek om. Ei la ciangah a sia teng kipia aina le. A iang Topa ompihna sungah i om tak ciang, Topa in a mi amau dawh sungah hong tonpih tak ciang, ei a ding zong a i lam Topa in hong umsak thei. Halleluiah. A maipha zingsang phalvak tung bangin hong tangsak a i lam Topa in hong umsak mahmah ta hen. Tua pen na khuasung vua na muan deuhte a ding hi lo, nang a ding tektek hi. Halleluiah. Na kianga te kiang na gen la, tua Topa maipha phalvak tung bang a tang pen nang a tektek ding hi na ci o. Na vei na tate na gen o. Halleluiah. Amen. Amen. Tua pen bang hun a kitel mahmah ding na hiam cih leh, kei nong lawn lam, nong sukkhak lam ka thei, na cih hun na kitel pen hun hi lian ding. Halleluiah. Tua laitak pen lam khat pan leitung lam na pil mahmah laitak hi lai ding ahi ve. Na kam a sadau ni lam laitak, mite a den nuntakna a luankhiat laitak hi ding. Halleluiah. Tua laitak na Facebook khawng, na Messenger khawng lakhia la mi tampipi hopih o. Halleluiah. Amen. Tua Topa ompihna na ngah laitak, na WhatsApp khawng hong inla, ka hopih ding kua om hiam Topa ci inla, na lawmluite khawng nidang huhna hong ngen na huh zawh lohte khawng hopih o. Tua laitak Topa in na kammal khat hangin thupha pia ding. Halleluiah. Ahi hang keu kisa hul na kisak tak ciang, a dang i sep ding khat zong om lo. Nungkal khat a i sermon-na Lai Siangtho tang kong sim pen Late nambat 105 tang 4-na hi na, Topa le ama huh ding zon belin ne unla, a tawntungin ama maipha zong niloh un. Tua tawh a kibang mahmah tu zingsang a dingah tom cih a tom ding, a tu a nuai zong sim kei ning ci-a ka khensat sa hi ve. Bang hang? Hih bekbek mah na lungsim uah vomcip ding cih February kha thak suat Topa in deih hi. Halleluiah. Pawlmite a neu pen pa lian pen nong tua i sim ding Pasian kammal, Topa in na lungtang sungah vom tinten dingin a thakin thupha hong pia ta hen. A thupha bek i kigen hang tua vom kei le hang, a thuphate pen ei tawh kilawmsa lo zelzel thei hi hang. Ahi hang Topa maipha i ngah tak ciang, Topa ompihna sungah i om tak ciang, Topa hehpihna thupha kei le ka innkuan a ding kicing hi. Ama maipha pen zingsang phalvak tung bangin kei le ka innkuan sungah hong tang hi. Maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Sia Pau Lian hong hopih pen i kam bek hong hi nawn lo in ah, i lungtang sungah pitihna, upna hong piang. Halleluiah. Tua ompihna pen Topa in February kha thak sungah a lamdan mimal khat kim sungah hong tungsak ta hen. Khangtang thu masa lian 16 a neu 11-na. Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un. Hehpihtak in media ten tua na suaksak unla, tuni a i lungngaih khop ding le i ciahpih ding hi henla, mate. Hi na, i vekpi khawm sin dia, Khangtang thu masa a lian 16 a neu 11. Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna bangci zong den un. Nang om loh ciang kei hawm lua ing. Hawm na kisak lam na tel leh na zon ding pen na Facebook khak phot ding, na Messenger khak phot ding, na WhatsApp khak phot ding in ah bang zong ding? Topa ompihna zong ding ci. Halleluiah. Tua ompihna ngah khin a, tua ompihna sungah Topa hong nosuaksak khit tak ciang, na Messenger te hong kik ding, na WhatsApp te hong kik ding, na u, na nau, na nu, na pa, na tu, na tate hopih kik ding. Halleluiah. Thungetna tawh khup ding. Topa thakin hopih ta hen. Na heh le hilh ken, na hilh le heh ken. Sia Khen ah tom mahmah mate. Nute pate khempeuh thakin Topa in hopih ta hen. Ko pasate zong i heh mana thu i gente pawlkhat veivei mi a ding na na thei mate. Tua laitak pen kidop laitak ding, i zon ding, ka zon ding pen Topa maipha hi mawk ahi ve. Topa thakin telsak ta hen. Oi, Topa Kha Siangtho kiangah den in ah na hopihpih ka hi ve. Ka awl ah bei cih taka bei ven. Nang thu gen inla nang la sa lecin, a mi dan na lia kilang deh lecin, nang zangta hong ci nuam zen mah seng e ci ka hi ve. Topa Kha Siangtho nasepna tua bang hong om ciangin ah kiniamkhiat takin ah thupha a dawh thei ding Topa tate thupha hong pia ta hen. I schedule dan khawng i pai lo hun khawng om kha thei khat veivei. Nekkhawm khawng pen bel worship man khawng man phet khawng cia kihawm thei. I Lai Siangtho ah nekkhawm pen worship a man lian ciang hawm ding cia om tuan kei. Biblical mahmah a kisa pawlkhat ten peuh tua dan khawng tawh hong kap thei ahi ve. Puantual silamtang ding a nekkhawm khawng hawm ding tua le mah citak vai khawng a ci om thei. Tua cihtak vai pen i Lai Siangtho sung koi munah kia rei a koi munah om peuhmah hiam cih pen kei bang ka lunggulh nam hi maw? Na lungtang hi na biakpiakna. Halleluiah. Tua hi tak cianga, tua hi tak cianga Kha Siangtho i bulphuhna munah nang schedule pen hong khawlsak ding hi ve. Nungkal ah i Bible study pen Zomi Bup Crusade tawh kikum kik man lo ih manin ni thum ni-ah Philip le mivom mangpa thu kikum hi hang. Philip pen tu tung teng sawltak sia Lai Siangtho sung sim hanga Pentecost pawi ni a kipan thu-um mite hong pung ziahziah in ah Pasian i deihna a kamciam ahih kei leh prophecy a kipiuh pen tukum a i thubulphuh Sawltak a lian 1 a neu 8na ah Kha Siangtho a tun ma kigen khin ta. Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem pan Judea, Samaria, leimong dongin keima teci na pang ding uh, lungdamna thu na gen ding uh cih pen Pasian kammal ahih manin, feeling hi lo ahih manin, feeling hi le bel om nawn lo mai thei, Jerusalem tan hoih lel ei kici mai thei. Feeling hi lo in tua pen kammal lei le vanpi a mangthang zo in, ka kammal sut khat zong mangthang lo ding ci ahih manin, tua kamciam a ngah takpi Kha Siangtho a neite tungah a taktaka bawlsiatna pen bang hanga piang hiam cih a piahtana bek ngaihsun hi lehang, a buaina bek ngaihsun hi lehang, kua hiam a bawlsia? Hih Khristiante kua hiam a bawlsia cih tawh i buai ding ahi ve. Ahi hang a kammal tua kingai lehang Jerusalem bek hi lo in ah Judea, Samaria, leimong donga nang le kei hong gumpa Jesu si-in kivui a thawhkikna lungdamna thu tu zingsang in ah hiah Siamah Cing Bible study ding pia Jesu hanga lungdamna thu ci tektek. Topa thakin hopih ta hen. Lungdamna thu a tuamtuam om mai thei. Ko gen tawh kibang lo lungdamna thu, another gospel. Vantung mite hong kumsuk a, kua peuh hong gen leh zong samsiatna ngah ta hen. Hell ah pai ta hen ci a bia Paul in. Lungdamna thu a pen luai ngiat lo ding cih kei bang ka dinpih mahmah hi. Ka dinpih mahmah thu hi. A dangdang i gamtat hoihna, hoih lohna, ki-ap zawhna, ki-ap zawh loh deuhna, piakkhiat zawhna, piakkhiat zawh loh deuhna, maisak zawh deuhna, maisak lo zawh deuhna cihte a mate. Tuate bel a level in pai inteh. Pasian Christian life. Ahi hang Jesu Khazih hanga a piang lungdamna thu pen khat bek om, a dang om lo. Hehpihna hanga upna tawh i ngah hi. Halleluiah. I san upna thu hi. I sepna tawh kingah lo hi. Thukham zuihzawhna tawh kingah lo hi. Sabbath tanna tawh kingah lo hi. Sunday tanna tawh kingah tuan lo hi. Nekkhawm nekna tawh kingah tuan lo a, tuiphum gen hi hang, zingah thah tuiphum ding a, tuiphumna tawh kingah hi zenzen lo hi. Hehpihna hanga upna tawh a sang thei bek hi hang. Halleluiah. Efesa lian 2 a neu 8na 9na. A Lai Siangtho tang pawlkhat sim lai ning hi. Tel kei kha pat kha leng. Zo, Sawltak lian 11, a neu 20 hi ei dinga, lungdamna Jesu, ken na sansak ngiat, kong gen ngiat dinga, card khiat ei tha cianga, ong gen hing maw. Topa Jesu hanga lungdamna thu cih pen highlight na sansak ngiat kai ve. Lungdamna thu na san pen Jesu hanga hong piang lungdamna thu hi ta hen. Halleluiah. Kapkawmin kuankhiat a kul le zong, kapkawm lianga na puak hi sam hi ven. Gensiat kosiatna kalakah na puak hi ven. Jesu hanga piang lungdamna thu bek hi ta hen. Suplawh bailawh ding a kul le zong Jesu hanga piang lungdamna thu hi ding nakpitak thupi. Sawltak lian 11 neu 20. Ahi zongin Cyprus gam mi le Sairin khua mite, thu-um mi pawlkhatte Antioch khua-ah pai uh a, Topa Jesu hanga lungdamna thu Gentile mite kiangah zong a gen uh hi. Halleluiah. Jerusalem a khua mite bek ci lo, Judea, Samaria, Gentile mite a ding zong cih kamsanna om khin ta. Halleluiah. I Lai Siangtho pen kamsanna bu hi ei guai. Tampi tak tangtung khin ta. Hong tangtung lai ding tampi tak om lai. Donald Trump bang Pasian thu kanten se uan sa mahmah hi ve. Lai Siangtho tawh bulhbulh uh e, a hang in a, a sep, a ut, a sep nop bangbang sem ngam mawk ahih ciang maw. Tua ciang Lai Siangtho prophecy te a tangtun nading amah zong pen character mate, tangtungsa khat a hong pa kha thei ding hi cih hong pawlkhat a lametna hi ve maw. Tua hi tak ciangah a buaina bek focus thei hang, thu-um mite hang. Bang hanga amaute kibawlsia hiam cih pen lamkhat pan tuat lehang, Pasian kei um mite pen gentheihna thuak hamtang ding hi cih zong aman principle a nei hi tuan lo. Ama deihna pen lungdamna thu mikim tungah a tun ding pen Sawltak a lian 1 a neu 8na kamsanna om khin ta hi. Vangliatna Pentecost pawi ni hong tung ding. Ngak ding tua mateng na pusuak lo. Topa bel hun tawh na sem. Halleluiah. Tua matan pusuah ding phal lo napi-in Kha Siangtho a ngah khit uh tak ciang pusuak lo thei lo dingah bawlsiatna piang ci Lai Siangtho in. Bawlsiatna piang mawk ahih tak ciangah a taikhiat uh kul e. Bang hang ei Malaysia khua dim zihziah? Bang hang om zihziah? Nung in ah Mizo speaker khat in ah Mizo Pudu a paina pammaih peuhmah sermon thum hong pia ding hang pai ziau. Ken YouTube sung pan a ka na zon kei a sermon ka zak nop mahmah khat hi. Nak pammaih hi ve. Mizo pawlpi lak nih bek om ahih ciangah mate, khitui luang a gen ngaungau kei ve. Aman hehpih luai mawk ahi ve. A no gam le lei nei lo lai lo. Khua le tui nei lo lai lo, nu le pa nei lo lai lo, Malaysia dan ah la mainawt thei lo, la nungkik thei lo. Om zihziah hi zen ci a khitui luang kei ve a gen pia maw. A khitui a luanna hang taktak pen aman gen in ah, gam thumna bel tung nuam mahmah uh teh ko zong thei hong deihsak uh. Ahi hang gam lina na tun loh khak ding uh. Tua dan a gentheih thuak lai. Kimat kienna kawmkal lakah om lai, biakinn khawng pai. Gam lina tung lo, piangthak lo, gupmah kitel lo khawng a na om ding uh ci a, a khitui luang ngaungau ta zen ahi ve. Pastor hi lo, evangelist zong hi lo, secondary te is head teacher, sang siapi khat hi ta zen ahi ve. Speaker Topa'n zang, Philip te, Stephen te, sawltakte in ah makai ding a kiteel tak ciang a kiteel tote hi. Amaute tua Kha Siangtho kamciam vangliatna hong tun tak ciang amaute mahmah zong na pha hi. Jerusalem a om suak thei lo ahih tak ciang uh a, nungkal i Bible study Philip bang pen amah Samaria tung ta hi. Samaria a tun zong lam khat pan ngaihsun leng ama schedule hi lo. Jerusalem bawlsiatna om ahih tak ciangah Samaria tung. A thupi mahmah bel a tuntunna mun va lungdamna thu gen. Halleluiah. I tuntunna mun ansai i tun le zong phamawh kei. Inn nung lamah kuang sawp i le zong phamawh kei. A lai-ah taite, uaitate le zong, mehkangte le zong, tuate bel a hun zui a piang hi lel. Ei bel Topa deihna bel lungdamna thu teci ding ci. Halleluiah. I tuntunna mun, amau a tuntunna mun lungdamna a ding nungta. Keimah tecite na ding uh ci. You will be my witness ci ngiat. Witness in ah kampau bek tawh witness a kisem zenzen lo. Na nuntakna mahmah tawh, kei pen Jesu Khazih mi hing, zu dawn lo hing, bia dawn lo hing. Pek khat nangawn ah zong ka Topa hangah a thuman nuam hing, na nasepna ah. Nang a lo dingpi deih se lo. Halleluiah. Boss te khawng in hong muanna na ngahna hi zaw a, na gualzawh nading hi zaw. Tua hi tak ciangah a, Samaria pana nunga mivompa le Philip i cih pen Samaria om lai ve. Ang kha khat sungtak Topa maipha ah zong mivompa pen hawmciah ding hi tai ven. Mi khat bekbek hanga ama mite schedule a laih ngam Pasian hi. Halleluiah. Topa takin hopih ta hen. Mivompa pen Ethiopia panin ah Egypt nawkto in, Gaza nawkto in, Jerusalem ah Pasian zong ding pai a, sakol leng tawh pai-in kem 200, kem tai 2000 bang kigamla ahih manin kha khat sung hong pai ci hi. Ahi hang lamet bei dikdek sa in ciah kik a, Jerusalem pan ciah sukin Gaza lampi tawn suk a, sakol leng tungah tuangin, ahi hang a lamet bei lo hinteh, lamet kiukiau khat na hinteh, Isaiah Lai Siangtho savun tungah ki-at a lang le lang pan a kizialte sakol leng tungah sim. Ei Topan sabuai nuam mahmah hong pia. Piangthak khin hi lai mate. Topa itna a thei khin hi lai. Paulap nei se lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Na Lai Siangtho mah lem a Topa hong hopih in. Topa tha hong guan in, sa hong nilh in, tuni ka vai dingte nang lo tawh hi thei lo hi ci a, zing na thawh sial in ah Topa tawh a holim thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Amah sakol leng tungah Isaiah Lai Siangtho a piangthak hi nai lo hi ve. A zonpa mu lo, ei hang lungkia lo. A zon leh Isaiah lian 53na sim kha hi. Eite khelhna hang khempeuh Pa Pasian ama tawh suan a, eite hangin amah kiliamsak hi cih sim kha hi. Tua laitakin Philip pen a omna pen Samaria om hi. Ama schedule tawh om hi. Tuate na pai ding, tua lai munah ka crusade bawl ding om, tua lai munah cialpi ka bawl ding om ci zong hi kha inteh. Ahi hang vantung mite in gen a, pai in, manlang tak Gaza lamah pai ci-in sawl a. Kha Siangtho na dawn tua in ah, sakol leng tungah mi khat mu ding hi teh ci ahih manin a va hopih leh, mivompa in ah Lai Siangtho na sim mawk hi. Pasian na lunggulh taktak leh, na pianthak nop taktak leh, Jesu lo tawh ka nuntakna na cih taktak leh, Pasian thu na zak na theih nading, lungdamna thu na zak theih nading munte khawng mah mite in hong mumu ta hen. Halleluiah. Kha Siangtho sathau nilhna deih ing. Kei pen tua dinmun bek a om nuam keng na cih leh, Kha Siangtho a kibuak zelna munte ah na om loh phamawh ding hi. Upper room ah Kha Siangtho kibua, mun khempeuh ah kibua lo hi. A lunggulh ah a ngakte tungah kibua hi. A dangtak leitang tungah tui ka sung ding a, sehnel gam sungah guntui ka luangsak ding ahi. Vei leh takah na tu na tate kizel ding a, hih gam pen nang a ding kong piasuak ding Topa'n ci hi. Halleluiah. I zon bel ding, ute naute, tuni-in dena kong cih, khat veivei i etna khempeuh lametbeina khong om thei hi. Bangzah takin i lam a, bangzah takin i sei dei zongin, a hun khat tak ciangin tua virus hong tung thei hi. Tua pen i vekpi-in tel kim mahmah dingin hong lamen ing. Ahi hang i khapil mahmah ding a thupi mahmah pen Topa ompihna zongin ci-in Lai Siangtho hong gen hi. Ken den tak ciang nau ap ding hi-in ah Lai Siangtho mangngilh ka hi ve. Mangngilh sang lutsuk kha ka hih tak ciang a, zani a ka koihsa hi ngel vaw ci-in ah va zong to kik ka hi ve. Zong ka hih tak ciang tua Lai Siangtho mu in ah hong tawisuk in ah, sorry, den tak ciang a nau ap tak ciang i piak ding. Zong ka hih tak ciang a mu ka muh lam pen kei kitel mahmah hi. A Lai Siangtho sukha lawng kha in ah tuni a pulpit tung dong hong tawi hi. I Lai Siangtho in ah i ni ciahpih ding i deih Lai Siangtho tang i suak, nong suaksak ve vua le mate. Hih bek na suaksak le lun maw? Sia Lian Bawi a sam met khong na sia ta buang in ah, a dek khong suaksuak kei le hoih zaw lai inteh. Pasian kammal mah suak zaw le mate. Ken hoih a sa mahmah hi ngei. Ka cih ciang kei le, kei sang, kei sam hong tawh a lungkia khong na om kha uh le ka cihna hi. Nu Dim in ah, nang a zong na sau veve ing ci ve ka tal pen maw. Hi taktak ei ci kai ve. Hong muang mahmah lel ing ei. Amah hih dan a lungkim deih hong Pasian thupha maw. Khangtangthu Masa a lian 16 a neu 11 hong suaksak vua leh. I muh khawng maw, i lungsim la baih mahmah mate. I zak khawngin i lungsim la baih mahmah mate. Tua ciang kei a sanga Topa kammal hih pen ciahpih lian ding cih deih ka hi ve. Cialpi hong pai ding baih in ah a zop ding baih lo. Khanlawhna sung kihel ding baih in ah a zop ding baih lo. Kum thak a ki-ap ding baih in ah a zop suak ding baih lo. A baih lo khempeuh pen ei hong huh ding Kha Siangtho in nei. Halleluiah. Tua ciang tua ompihna zong cih pen Kha Siangtho a zong hi ve. Halleluiah. I tha tawh i zawh loh, i sep zawh loh khat hong semsak zo ding pa a zong hi ve. Thupha ngah khong dia kong cih dan a, ompihna ngah lohna sung i vengte kipia mang lel ve thupha teng. Ahi na leh ei kilawm kisa lo hi ve ang. Ahi hang Topa mi amau daw sung i om tak ciang kei kilawm lam hi lo zaw in, kei a dingin singlamteh tungah hong sepsak, hong thuaksak, hong thalawhsak pa hanga kei pen maingal taka ka Pa mai a pai ding hi lo ka hiam? Jesu hanga kei pen ka Pa tawh kisai hi lo ka hiam? Tapa taimangpa bel vokkuang kiangah tapa mah hi lai-a, a lungsim hong bawl lian tak ciang a pa inn tawh hong kinai hi. Ompihna na ngah lian tak ciangah tapa taimangpa mah bangin ka pa inn tawh bel kei tawh kilawm hi. Ama bang bel ompihna lang bek dana tuat kai bek hi. Va ciah leng ka pan a ta dan hong san lo hang, a nasemte khat bangin hong bawl thei lai inteh ci kiang kuang ahi ve. Ahi hang tua in zong inn tungsak zo buang ahi leh. Halleluiah. Nang ompihna mi amau dawn na zong masa peuh lecin lungkiatna, lametbeina, tutcip nading a hang khat zong om lo ding hi. Topa in a thakin hopih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi simkhawm ni le, khat, nih, thum. Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong ni un. Khat vei lai. Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un. Khat vei simkhawm lai ni. Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un. Mi ngompihna zong ken. Kua nung zui ding ka hiam cih tawh buai masa ken. Na zuih ding pa, ka nung hong zui un, mi a mante kong suaksak ding ci. Topa nung zui ni. Halleluiah. Leitung khempeuh ah pai unla, lungdamna thu gen unla, keima nung zui mi suaksak un ci. Topa minthanna ngah ta hen. Topa maipha i zon ding zong, ama nung i zuih mah bangah ama maipha i zon ding hi. Ama nung na zuih masak nak leh leitungah na zuih ding mi hong khialsak vet lo ding hi. Ama nung na zuih taktak loh mana na mit in a na muh loh ding teng, mu na hih loh ding teng en na hih tak cianga na zuih loh dingpi a zui kha khong hi kha ding na hi ve. Na kituat kik lecin, Topa nung a zui taktakte in leitung ah Topa in lamkhelhpih lo ding hi. Topa nung a zui taktakte a lei thupha san nading, a nu a pa zahtak lohna, a nu a pate thupha tawh kipelh cih bang om lo ding. Bang hang? I Topa pen thupha zong deihsak pa hi. Leitung mahmah zong thupha sang ding hong deihsak pa hi. A lampi hong zuisak pelmawh ding. Zani thungente lah na gen kai ve. Kei teng a lamlam ding, diangdiang ding, seidei kei ding. Khuangte bang hawmthawh ding, khuangpute bang tum lai uh, tum lai uh, boruak siam hang, hei, hawmthawh luang ei, ci dingin a ming nin zah khop dinga. Biakpiak siala ka seidei den thei phial zongin, ka pianna ka nu ka pa a simmawh ka hih leh Topa a nuihza mahmah ding ahi ve. Topa thakin hopih ta hen. Bang hang? A lampi zui lo hi ven ken. Ahi hang, tua pen ken feeling tawh maw, ahih kei leh kei nopsak tawh Pasian maipha a zong hi lel ding ka hi ve. Tua ka zonna sungah Topa in kei bang dinga hong deih cih ken na lungngai nawn lo. Topa in kei bang rema hong pia, bang thu hong hilh cih ken na lungngai nawn lo hi kha mai ding hi. Ahi zong Topa maipha a zong taktak, Topa nung a zui taktakte in a leitung mi, mihing zuihte zong Topa in khialsak lo ding cih pen zaza um ngiat ding. Halleluiah. Topa maipha deihtak na zongin, Topa nung mah na zui tangtangin, leitung ah na zuih ding na nu na pate, na sia siamahte, sangkahte bang mate, na maneyate khong elna donopna khong hong lut pian leh na nasep tan ding kinai ahi ve. Na thupha na tan ding a kinai ve. Na theih loh kala tua pen na sungah maw, na zuih ding pa taktak nang zui nawn lo, na et ding pa taktak en nawn lo kha na hi ve. Topa mah na zong tinten den lecin, Topa in leplep tuahtuah banga nang hong lamto thei ding maneyate hong tawh kituaksak ding. Halleluiah. Mi nang hong seh uansa ding hi mawk ahi ve. Topa le ama hatna ci. Nambat khatna, ama hatna. I Topa hatna. Hat lo kisak ciang bek tawh tutsuk pen Judah Siakazoh tawh a kibang hi a, mawh kisa luai tak cianga va pai inah a gilpi kitam, kigui awk. Ama tangthu tua tawh tawp, teci pan ding peuhmah om lo mawte. Tu zingsang tektek a, tu zingsang ama i a sim zani zaw a Peter a khuanna hanga Peter pen kap baba zen ahi ve. Bang hang? Topa kammal a khuang in puak. Halleluiah. A khuang inah rema ama kiangah tung. Tua rema i cih pen bang? Laidal tungah a kigelh Pasian kammal pen ama sungah tung. Halleluiah. Peter tungah tua rema a tun theihna dia Pasian a khuang khat khawng zang thei lel hi. Halleluiah. Topa kammal phawk kik lian ahih tak ciangah tusuk inah lum inah kitam zan inah bangci kap hi mawk ahi ve. Bang hang? Topa a khem lamtel, Topa dia citak zawh loh lamtel, ahi a amah tua tawh pha lo inah. Halleluiah. Pasian mah zong teitei, a nungzuipa mah delh teitei. Ute naute, Judah Siakazoh bel kisik kik le zong ngah mai thei ve. Ahi hang ama bel seihpiatna ciang bek hi. Thupha tawh kizom peuhmah lo hi. Kei ka tha nem, hong huh ding, hong panpih ding om kei. I Lai Siangtho sung bel kua hatna zong ding hiam cih, Pasian hatna zong ding ci. Halleluiah. Thanemna kisak le a dang khempeuh khup phot ding. Na muan na suante zong na mitkha zong kilang lo zah dong dinga, na haksatna mun panin Pasian bekbek golpi in na mitkha hong kilat zah dong dinga Topa zong ding cina. Halleluiah. Na sungah tua ama hatna hong tun tak ciang, Paul kiangah na thanem tak ciang kei hat mahmah lel ing ei hong ci hi ve. Halleluiah. I thanemna, i zawngkhalnate Topa hatna hong tunna hi ta hen. Khat veivei pil lo lehang ei Zomite bang pil luat, Sia Zem pa pun gen zia ve maw. Pilna la kikhoh lo, hauhna la kikhoh lo ci ahi ve. I pilna in Pasian kiang tunpih hileh bang piahna a hoih ngel ve mate. I siamna i talent ten, aw Topa hih bang nong piak a angtang taktak ing ei. Kei pen ka khangualte lakah ka professional om khol lo hi ve. Ka tuat ciang ka siam luat om lo. Ka neu lai-a professional ka suah nop bel bawlung ahi ve. Kei le kei zong ki-um. Professional dan tan tung zo dinga ki-um. Ahi hang tun ka professional na om lo. A lampi zuih om lo i ciam maw. Music uk, la uk, typing ya uk. Video menta khong uk e kei zong. A tai lam maw. Ka khangualte sitset thum ta tawh a kinuai den kai ve. Tan giat ciangciang. Puantente pen a tung pan kikek a nuai dong kikek suak den. Inn pan tai kingah zel mate. Amah kivik leng i lawmte i nunglam hong pan tuan aih cia puanten zit sa zok lian thei mate. Ci le sa lam pana uk hau mahmah ang professional ka tun om khol lo e kei bang maw. Om khol lo. Ahi hang ken bang dana tuat kik ka hiam cih leh Pasian ken lungdam ko vial ka hi ve. Ka cih ciang nang professional na tun leh lungdam ko ve. Kei tua kong gen a hang pen professional taktak ka tun lo hang tuat kik zan ken lungdam ko hi ngei Pasian tungah. Bang hanga ko ka hiam cih leh ka khangualte lakah Topa a niam pen a nong koih loh lam ka phawk ve leh tun ci ka hi ve. Halleluiah. Kipatsakna lamah, kisaktheihna lamah lak ding hi lo in, aw, ka neu tua kipan sang kah, ka tapa bang gen zel. Amah keeper uk, kei ka tan nih koma keeper. Tangthu bang gen le amau zak nopsa mahmah. Tan nih hi pan. Mulah tan bawlung suih pili le langah kei kung pang. Ka mat khit tak ciang deihtak ka suih leh. Tun Delhi a om inah enkol a cih ka khuapihte khat uh a mai pan ka bek pah kha lian. Aman bawlung suih thei nawn lo, a mit hum cip. Ka neu lai memory mangngilh thei vel lo. Tan nih pana kung pang, tua khit tak cianga tan thumah kung pang. Tan li ah tau lengah va sui phei, tan nih ah ko khua, tan thumah bapia sui no, ciang ho suh cin. Tan li ah pen tua nunga hih tengah sia, a lai cin ka tawisak pen ka siapa hi veng ko ka makai uh. Bawlung a siam mi peuhmah lo, hong makaih, ko bawlung va sui phei. Kei bang khat best player ngah nung kai ve, ka tan li kum maw, a khatna la tua tawh ciah in. Topa thupha tawh khangualte lakah a professional ka tun lo hanga a niam pen ka hih lo lam kei kiphawk kik e. Lungdam koh nading ka cihnopna hi e. Halleluiah. Nang siam ing na cih leh bel, tua na siamna lungdam na koh theih kei leh bel, zet nang suak ding hi nang a dinga. Lawmte sang kei tuate ta zong na cih pen lungdam kohna piang ta hen. I deih inah Topa maipha na muhna hi ta in a ci nuam hi ve. Halleluiah. Topa ompihna na ngahna hi ta in a ci nuam hi. Halleluiah. Topa in kisaktheih nadingah hong piak khat zong om lo i nuntakna ah. Ni pen ama dinga tang hi lo. Singkung lopa ganhingte dinga tang. Tui pen amah le amah kidawn cih bang om lo. Nuntakna nei a dangte inah i dawn theih nading, i nuntak theih nading amah tui Pasian a bawl. Nang zong na nuntakna nang a ding bek a nungta ding Topa in hong bawl hi lo a. Na pianthak khit tak ciang talent tampi hong pia, kha thupha tampi tak hong pia. Na makaih Khazih pumpi lam nading. Khazih pumpi cihte pen hiah a tu zihziah teng mah ahi ve. A thanemte thak hauhsak nading, a lamet bei mite lametna a neih nadinga Topa in nang pen kha thupha hun khat hong pia hi ve. Halleluiah. Kei ka professional a om lo hanga lungdam kohna ken zang hi. Tua i mission siapate pawl, Naypyidaw sia dongte pawl maw, khangual khat kei uh hanga kei pen tawmcik ta gol zaw deuh kai ka lawmte sang. Gol zaw deuh inah lawmte thum ta in bawh huan den ahi ve. Ciamnuih a kimawl den e. Sen uat thuh bekbek ka siate khat un a video a ken kha lo a tangthu a gen den ahi cianga min kiphuak, tan le ua cih khong, kei tan le ua ci lian hi na mate. Tan le ua hong sat khak le pen bel tuk limlim ding cih khong mate. Tan le ua hi mawk hi ven. Video sua maw. Hi na, Chuimen cih khong mate, Nagani cih khong hi na. Tan li kuma tua teng kikhanpih to hi na. Ka ngaihsut kik tak cia a kimawl veve pen kei pen a menta lam hi heden kai ve. Ka neu tua kiban maw. Lawmte thum tan bawh huan den e. Ka gen nop in bang, professional ka tun zawh lo hang ken lungdam kohna zang lel kai ve. Halleluiah. Na neu tung pan tuat kik sin lecin. Tua khit tak cia tan 10 kum sangkah inah, ka sangkahna munah zu kei inn lamah ciah ding hi ta. Bungbel a kipan a neu pen hong kilup phei sisia. Kang khat tang tep ung ci a, ci a kang khat ka tep hi leh a tawp tung nawn lo. Tuk hi ta. Tua laitak a zukham inntek tangvalpa le khuasunga zukham tangvalte na kilai. Tuate unau kicing zaw i tak cianga inn dong ang buluh mawk uh. Zubel khong na sat kham phei ci cia. Kei pen singkhuah khong tawh kisat thei in hi napi in ah, lupna nuai-ah bawngtu, i lamah, ei lamah bawngtute gol mahmah hi ven maw. Bawngtu in ka lutang liah in ah ka khanlawh tak cianga kei ven lupna nuai-ah na i mu hithiat kei ve. A lamdangpi tua zong. A zu dawn kei in khat ding ang pai teng pen a tai kek e. A zukham mi thum khawng deih taka tangval hat mahmah ang leng mawk a ciam maw. Lawmte in pitek putek e ci lo. Ei Zomite i hai dan mate. Min bel amau sa uzawte khawng zong a heh mahmah hun ciang zahtak thei. Ei a bel i heh khit nak lo. Ei sang uzaw zong om nawn lo. Nu le pa zong om nawn lo phial mai mate. Ei a zu bel teng kisat zan phei. Lawm teng na tai kek. Ka khanlawh tak ciang a zan khua na zing ka thawh leh bawngtu pek gol mahmah khat na om. A bawngtu pek kiak ka kihmuh ciang ka hepkhiat leh lupna nuai lum nai mawk kei. Ka pusual a inn sung teng zubel khawng na zan phei zihziah. Lawmte hausa zuma pai tua bang tua tanau teng a kikaikhawm kei tua na om kei. A laisai. Tan 10 laipi khin lungdam, lungdam tak kikha ding ei tuak kei siang e ci mate. Ang ka ngaihsut kik ciang Topan lungdam ko sak ahi ve. Ken koici banga kei lupna nuai tung thei ci ken thei vet lo ve. Tu donga a phi thei nai lo. Kei pen zukhama kang khat vive ka tep phei le a dawn tung zo lo a lum kai ve. Mihing sial le lupna tuang sial ding ahi ve maw. Lupna nuai a ko mahmah khat a lum khiukheu. Aw, tun ka tuak kik ciah vantung mite hong tuah hinte ci phial kai ve. Suakta kei leng hih lai mun a dinkhuan ngah lo ding hi veng mate. Tua in si leng Jesu Khazih gumpa le Topa zong sang nai lo lai ding. Pasian la hong phuak thei nong hi se hi kai ve tua lai a. Dam lo lua ka i cia la phuak in ah. Ka sangam kei bek a in mi lak. Professional lo i cihna thei pah uh hia le. Ai la phuak thei ka i cia lungdam ko kai ve, halleluiah. Nang min na la khong sa sa na pin kiphatsakna khong na zat khak le a kamsian ahi ve. Kei ka lasak mi zak dia deih lo. Khat veivei ken kei bekin sat lel. Ai anga Topa la khong nong pe vial a ci kai ve. Ka lasakna bangah Topa nang om lo hi lecin mailam kalsuan zia ding thei keng. Lum bang hong sungin ka To Jesu, aw lungnop kicinna Mangpa, hehnem siampa Jesu ci kei bang. A taktaka Jesu tawh bel kithei taktak lo. I zak tam le laihtak cia i zak dan tungtawna bawl tawm lawm ngaih nei lo, lawm ngaih nei a i khansa dan mah tawh kibang. Piangthak nai lo khempeuh a thakin Topa in hopih ta hen. Na feeling um ken. Topa hong lawn lam, hong sukkhak lam, a maipha na zon tak cia, a hatna na zon tak cia, ama hatna na sungah om takpi cih na tel mah hiam? Halleluiah. Topa hatna zong un ci ahi ve, na zon takpi le na zon pen mu ding na hih tak cianga dena a zon niangniang khut bel khauh ta ding hi. Halleluiah. Dena bai liangliang a pai, Jesu nung na zuihna a bai liangliang a pai na khe bel ama hatna zong na hih tak cia hong khauh ta ding. Na guhtuite hong om ding, na siakmitte hong khauh ding. Jesu in khezawte a damsak cia a siakmit khauh kici se ve maw? I siakmit pana kipan khauh to. Tua cia Lai Siangtho ah bai liangliang a pai khete khauh ta hen. Halleluiah. A zaw nuangnuang, a zaw nuangnuang khutte khauh ding hi cih hi mawk. Tua pen Topa ompihna sung ahi ve. Ka khut zaw nuangnuang ei cih leh i zon ding pen bang hi ta guai? Topa hatna zong ding e. Ka khe zaw lo ta ei, Topa mai zonna, Jesu nungzuihna, biakinn zuatna, thunget paina, ka khe zaw lo ta ei na cih leh pen tut mawk ding hi lo na, Topa hatna mah a zong ding ci hi Lai Siangtho. Halleluiah. Bang hang? Nang hatna tawh tung zo lo hi ve cin. Kei hatna tawh tung zo lo hi veng. Ka pilna, ka professional te ngaihsun ding hi leng professional ka hi om lo hi ven. Tua ahih leh ken muan ding kua dang nei? Topa nasepna sungah Topa mah ka zon lo a hi thei lo. Topa hatna. Tua hi tak ciang na hihna khempeuh Topa hatna sungah, Topa maipha sungah, Topa khephung ah hong tutpih ta hen. Dena masa i gen Mary zong a kisuktapna mun Jesu khephung ahi ve. A taktak amah khua le tuite a dinga numei hoih lo, numei gina lo ci-a khualu khuataw a kigen pen zong hi mai thei ven. Kuan thei? Ahi hang aman a kisunkhiat nading mun thei in, a tun nading mun thei in, a manpha mahmah sathau namtui nungak khat a dingah a manpha mah a mo ken ding sutam ngam in ah Jesu khephungah Jesu sam nulsak ngam. Tua ciah tua innsung pen sathau namtui nam viauviau hi mawk hi ve. Halleluiah. Ama tangthu pen namtui ahih mana lungdamna thu a kigenna khempeuh a kigengen ding hi ci mawk hi. Ute naute, tuni in ah Topa mai-ah i zonna, Topa mai pan February kha thak sungah hih Lai Siangtho tang pen tom mahmah. Lot ngah leng zong lunggulhpih mahmah ing maw. Lot ngah leng lunggulhpih ing. Khatvei simkhawm Lai Siangtho, khat, nih, thum. Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un. Khatvei lai. Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un. Khatvei lai. Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un. Ompihna pen bel kam tawh a Kawlpan ci phial in taphuaphua kigen tek mah e mate. A piahtana bel tuni kei Topa in hong ompih takpi, Topa hong ompihna kitel sinsen na cih le pen Topa hatna na khe hong khauh ding, na khut hong khauh ding hi. Na mit hong tang ding hi. Halleluiah. Na mailam ding mukhol thei ding hi ci. Halleluiah. I mailam khawng i mukhol thei ci i thadah hi ve. Na khempeuh, i etna khempeuh, maitai laisakna, ka etna khempeuh lungkiatna dim, kihei kikin kei hong gumpa ka et ciang hong ompih manin bang ci ta? Ka thahat hi. Tulaitak khit paw danin ngaihsun kei vo, tua late sawt pek a kiphuak hi. Khanglui lai-a Khristian ten Topa ompihna lo tawh kuama thapiak lo sa-in Kawlgam khua a lutang hong phum zo lo ding hi ei guai. Topa ompihna i cih bel kam bek tawh gen hi lo a, hong ompih takpi ten pen sihpih ngamin, kalsuan ngamin, sum ngamin, halleluiah, mainawt ngamin, haksatna, lungzin mangbatna, kim le pamate i reaction i cihte na buaisak zo lo cihna hi zaw hi. Ompihna nai lang sung bek hi lo hi. Halleluiah. A yang i lai munah i zon ding a kisam mahmah thu hi. A hangin ah Pentecost pawi ni-a Kha Siangtho a tangte pen a tuntunna mun vuah amau le amau in tua ompihna na tawtawm thei ta uh hi. Halleluiah. Kha Siangtho tawh experience a nei hamtang dingin Topan thupha hong pia ta hen. Na lung a kiat semsem le Kha Siangtho nei na hih leh maw, Topa hoihna na muh ding. Sia Thawng Pun langphuak in ah ka mu ngei nai lo. Mai ta. He, na vangliatna mu mu mah hang, tampi tak mu khin, 2024 ah zong tampi tak mu khin ding. Ahi hang Topa na dangtakna zahzah, ama hatna na deihna, na lunggulhna zahzah, ama ompihna na lunggulhna zahzah in na ngah nai lo ompihna. Halleluiah. I zon tantan Topa nei ding hi ta zen hi. Ka muh loh om nawn kei cih dan a pai in, Port Dickson bang kua kua teng i vekpi in pai ding hi maw? Tamvei pai lo tang ciah ut lo khempeuh Jesu min tawh kizawn pah hang ei mate. Leitungah bel ka muhsa ka paisa ciah kining gawp thei. Ompihna bel ning ci thadah. Theih beh nuam semsem, halleluiah. Thuk semsem, muh loh tam semsem ahih tak cianga seuansa semsem. Topan tua dingin a tate thupha hong pia ta hen. Port Dickson bel, Malaysia ka om zawh kum 10, ei pawlpite zong makaite in a dang mahmah thei lo maw khawng peuh na ci-in na phunphun lo ding. Tam lua hi ve ang ei, ahi na leh. Topa thupha tawh Port Dickson lo a kikaih lo hi ve. Mun dang a pai leng i mun ding om lo e. Nung kum bus bangzah hi ta guai i pai pen? Bus giat ahi ve. Tukum den tak ciangin a min pia lai leng, ei pia a hun dek tak ciang a min a pia zong a phuai khat pawh om hi cia maw? Siate buaisak mahmah. Bus khawng book khit tak ciangah ko zong, ko zong ci kik dan pian khawng. Pasian thu sung bangah maw, a mai khawng a pai lel lo. Koikoi na pai zongin maw, mi a pai khit tak ciang kei kei zong cih kul lo, pai phei ding. Halleluiah. Kha Siangtho in midangte a lawn kei zong kei pen lawn loh theih loh. Tua zah dawh a kinai bangah nang pen na kituat thei ding. Halleluiah. Hih ka lawmnu bel amah suakta pahpah, a lawmpa bel biakpiakna lui peuh leng amah nuamsa kei vio. Kei cianga ci dan a nang le nang kipia lo ding e. Kei bel Pasian maipang ahi inah la dawng a kisak nak leh a tawp mah a tuisuak khin ing. Halleluiah. Nungakte na lawmngaihte mai khawng a tuisuak lo ding. Ka luzang pan ka khepi muk dong nang neihsa ia hong peuh ci lo ding. Ompihna taktak ngah lecin tua sua Topa ka luzang pan ka khepi muk dong nang ahi ei. Ka kam ka muk ka leite ka dangte nang a ding hi ei. Ka lawmngaihnu ka lawmngaih pan ong telsiam kei le zong ken nang ong zong ning inah. Halleluiah. Ngaih cihtakin ngai le linteh ci um ding. Halleluiah. Ei bel i kiapna man lo thei. Ahi na leh i kiapna man lo thei. Leitungah mite tungah na kiap khak leh, ko siate zong na haksatna khempeuh hong thuakpih zo lo. Zani zong tel ding ahi veng, paitang in. Ko siate zong a thanem thei lua hi ve ung aw. Topan tua ding khawng a zong khat veivei illustration lak zel hi lel. Thu lamdang bangmah om kei. A khempeuh in Topa na zon theih nadingin, kei bang pen bel ip nei luang gen suk zel ka hi ve maw. Bang ding ang deih, innkuan bawl ka hih mana, a eng en neu nuamten en neu ve nu cing. Tua bel a gen i ciang kiat neu lo i thuak mai kul ve ahi na. Phamawh lo. A nuntakpih khat le nih ka muh pen ken ka lungdam ahi ve. Halleluiah. Nupate khawng counsel i piak tak cianga, amau i, ei pastor innkuan a nuam mahmah ding, senpi mahmah ding khawng sa hi ve. Counseling piak ciang bang pen bel na gial uh hong kilang ding, ta khat na neih le nih na neih hong kibang lo lai ding, thum na neih ciang a dawk lo pawlkhat hong dawk to lai ding hi. Li na neih ciang na selsim khinken kuamah theih dia na ut loh khawng hong dawk to lai in te ka ci ahi ve kei mang. A hiang tua pen ei hihna hi in maw. Topa hatna zong ding hiang, halleluiah. Kidaih lo ve, i lungduaina khawng a cin loh hun om lua. Ahi na leh pawlkhat ten pen lungduaite a heh loh man ahi ve. Heh le amah zong lungduai lopi. Dena cih mah bang a diakdiak a i ci le sa let laitak i a hai hi lel hi ve. Tua mah bangah na pil laitak telsiam in Topan thupha hong pia ta hen. Kha tawh kidim zingsai Bible study ah amah pen upna nei, Kha Siangtho tawh kidim. Tutung i sawltak Lai Siangtho sin ngiatngiat ang Kha Siangtho tawh kidim pen tampi tak mu ding hi teh. Mu ding hi teh. Bang hang? Ei sem bang hang Zomite pen i hihna i gen tak cianga kinui ziahziah zo, tha kingah hiam ci. I hihna man lua hi ven. Ahi na leh a taktaka gamtat hoih khawng gen ding hi leng, gamtat hoih tawh vantung tung ding khawng hi leh i lawmte pawlkhat lungdamna thu genpih kul ding a ka cih om ahi ve. Sente khawng mate strict lua hi ven. Amau nuamsa lel. Amau pen bel bia khawng a dawn uh hanga khatvei zong mawhna bawl ngei kente cih nop huai phial ahi ve. I boss pawlkhat maw, kampau hula nui hiathiat. Ai bawl mahmah om lopi mawhna. A yang tuate nangawn mawh ci hi mawk inah mate. Leitung mi khempeuh mawh hi. Lamkhial khin ta hi. Eite khempeuh mawhna Jesu inah singlamteh tawh suan hi. Mivompa zong amah tawh kisai kei lo hi ve. Tua laitaka khanlawhna pianna pen Jerusalem kim hi lel ve. Amah hua pekpek i Ethiopia mivom gam pan Pasian a lunggulh zenzen zong a lamdangpi khat hi mate. Zong to mawk ahi ve. Kuaman zong mawhsak het lo ding ahi ve. Jerusalem khawng a zaza na pen a um lote bel kimawhsak kha ve. Amah zenzen a zon loh hanga tua dana na om lel in ci lel kha ding ahi min. Ahi hang zong i gen nop inah mi khempeuh in gumpa a kisam hi hang. Honpa a kisam hi hang. A siangtho zaw tuam zong om lo, a dik zaw tuam zong om lo. Piangthaksate zong thanem thei. A lamlam a diangdiangte zong thanem thei. A lam lo, a lam khol lo, a diang khol lote khawng zong a hat pen ding hong na tuat khak uh leh, a taktaka zipipa puan hoih tawh kizem bang, monu kizepna suang manpha tua bang tekin Topan hong zem. A cin loh luat mana amah a liah puan hoihsa luai tak ciah a lam hi lel ahi ve. Topa thang nopi ta hen. Amah hihna amah pen mawh nei kihhuai kisa. Ahi hang amah a sawp siangtho sisan pen vanglian zaw ci a tel mana phat lo thei lo, lam lo thei lo hi zaw hi ve. Hei, hua lamte sang hoih zaw ing, nang sang zong kei hoih zaw ing, ka lam kul ding ci bang om lo hi ve. Na ci uh hia? A taktak khatvei kideihsak luan gengen leng, Khristian lai khawng gen leng a lam ding kuamah om tuan lo. Kei hoih pen e ci a lam ngam ding kua om ding? A hoih pen teng lam ding hi leh. Topa lungdam e ci a khut lam ding, kuan lam tuan mah ding ahi a, ama khut zong citek ding ahi ve. Ahi na leh na khut a sisan tam bang lua cihte om veve. Mi a huzap zote bang amau kitel khol lo. A huzap zawhte na hoih lo sem ci ciat e maw. Tua hi leh tunin i gen nop ute naute, Pasian maipha, Pasian hatna i cih pen i vekpi a kisap hi lo hiam? Mate. A khami deuh cih dan khawng a i kituat khawng zong tuatkhial kha ding hi uh teh. Bang hiam cih leh a khami deuh om lo, Kha Siangtho tawh i kidim laitak ei khami hi ziau. Na kidim loh ciang hi ziau ei. Upzawh loh zah dong ding hi ziau. Na thei na. Tua tak cianga lam khat pana a i setset a gen ding hi leng bel a gen nuam in a haksa hi ve. Sia Go Dangte khawng in call bawh, kei man ka va phei pak dia cih khawng mate nidang khawng thei ve maw. Koi ka pastor hi nang koih phot ni ngei cih khawng zong om thei hi ve. Ka cihnopna in ah a kidim ding a thupi a sa lua hi ngei. Halleluiah. Ei a kidim zel, a kidim zel, kei Topa ompihna ngah zel ing, Topa nong ompih, thuak zo ing, maisak zo na cih hun om ding a, ang tua pen aw tua hong kipia hi zenzen lo hi. Na kidim sungah hong kipia hi. Halleluiah. Tua hangah Kha Siangtho dangtak thei ding, lunggulh thei ding, amah tawh kidimna pen i deih pen, i duh pen hileh i lawhcin nading lampi zaw lo hiam? Halleluiah. Tuni a kong genpih pen na nu le na pa tawh na kizopna a man nading hi zaw hi. Na manager, na siate na, ei, a Christian zawzaw i lungduai lo hi ven na ci uh hia? An zai khawngah hong kipia leh i heh suak tai ven. Hong tunghak leh i heh suak tai ven. Kha Siangtho tawh i kidim kei peuh leng i om omna munah mihai a kibang hi lel e. Ahi hang Kha Siangtho tawh i kidim hun sung pen i nuntakna hong man nei ding a, tua hanga zu tawh kidimin om kei un la, Kha Siangtho tawh kidimin om zaw un. Tu zingsang a i sim Barnabas zong upna nei in Kha Siangtho tawh kidim ci hi. Stephen zong Kha Siangtho tawh kidim upna nei ci hi. Philip zong Kha Siangtho tawh kidim upna nei ci hi. Upna nei le Kha Siangtho tawh kidimte pen a nih tuak a tonkhawm den hi. Halleluiah. Lam khat pan ka et khempeuh lungkiatna dim laitak pen upna zong i neih loh laitak hi pah a, Kha Siangtho tawh zong i kidim loh laitak hi pah a, tua laitak pen i kisap dang khat zong om lo a, an tan a kul le i ante nusia phot ding. Halleluiah. I Messenger te nusia ding, i YouTube te nusia a, ei mahmah va pai ding. Kei tu zingsang zong na sin ka ve i biak i pulpit tungah. Nidangin khat veivei kei zong nuamsa, worship la khat suah ding in ah dai hithiat ding, sermon ngai kawm ding ci. Koi maw tuni le tu zingsang bel a dua a tuam diakin ci in ah, a sermon zong ngai lo, a music zong suah lo ding ci in ah Topa khephungah ka na zuan hi. Khat veivei a ei mahmah ngiat Topa hong deih hun om hi. Halleluiah. Sia Sian Pau in zong hong gen thupi sa in, khat veivei sermon ngaih khawng zong bel lo liang lehang ei kia hun ding om lo thei mate. I khuak na tel lo, a tua pa a, koi tua pa hilhna, tua pa teaching, tua pa ci in ah tua tawh na kibuai thei. Topa na deih taktak mei Lai Siangtho sim. Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un ci. Halleluiah. Tua ciang ka tawp nadingin hih hong gen ning, AI hun, AI thei ang mate. AI cih pen maita artificial intelligence. Intelligence cih pen pilna, siamna, theihna hi. Artificial cih ciang a lam a pa a tuh cihna hi mate. Nu dim sese dot kul lo a nu dim thu a thei ding khat. Google ah check. I siapa Sia Joshua Mang bang a man na sin ahi ve. Tulaitak pen USA a kizang penpen ci, app lakah a kikhawng penpen, app bawlten bel hauh lawh ta inteh. Aina kha khat sung bekbek in hauh lawh ding ahi ve maw. A kizang penpen suak ziau cia. AI lakah DeepSeek ci om ahi ve maw. Deep cih tak cia thuk, seek cih tak cia zong. Hi na, ei buai kul a koi library va pai ning na ci ai kei leh Google pan check ning ei cih kul khol lo a, a app ah lut peuh lehang. A gentehna in ah tua i Pastor Joshua Mang bang pen ama thu a zon tak ciang a check sa, tua AI in na gen ziau. Nang pen tua ni tua khan youth ZCA ah youth service ah tua sermon teci na lak maw, ka lawmpan gen kik ai ve maw. Post kik ai ve maw. Bang hun a tua sermon hiam cih pen tua AI in tomno sunga. AI hi leh pen bel koi media te zong khawm dih ni cia a pat pat tawp dong kaih ding kul mai thei ai ve maw. Kaih cih tak a kaihsuk na manu na zon zel dan vua mate. Lai zong pia sese lo a na zon suk zel dan uh si ni. Na muh ciang lungdam mahmah. Tua ni pen bel tha ngah lua inn lam na zot ding bang pen bel mate. Khat veivei tua khawng zong thang piak le zong media te tua lungdam ko hang mate. Media te zong tua ban tua bang piaksak ta hen. Na theih loh kal un ko ka man tek un na zong in ah na lungdam mahmah hi hong maw. Lai kong piak sese lo hang. Reaction kong piak lo hang. Ko a ciatciat a na lawn ziahziah lel hi ung. Tua zong no hehpihna khat hi mate. Hi na. Tua ciang ciang a zong ding hi leng pen sau lo ding ahi ve. Ahi hang tua AI in pen ei tua hun tua sermon na gen ve. Hi ziau mawk ta. Ahi na. Facebook a cawng iang lutlut lai ve. Pastor te bang pen bel sermon ding. Ahi na le outline hoih theithei a nuai ah ready make om. Bible study ding khong maw. Tua ciang tua app ah lei kul in ah i lei zawh nak leh lei leng. Sermon gentehna piakkhiatna. Ahih kei leh mivompa le Philip bang a ci leng. Ahi na le tua nuai ah outline hoih mahmah kisuaisa om ding. Tua teng zang a hiah thu khong kihel thei ding hi ta. Hoih bel hoih mahmah a kizat theihna zong om mah inteh. Ahi zongin ute naute i telkhelh loh dingin. Tua dei Lai Siangtho sim tom mahmah napi in a phi hi ei. Halleluiah. AI i a phi hi ei. Nang tangah nang kua Pasian hatna zonsak sawm om lo. Ei tangah thungen ding om lo. Nang tangah ama ompihna zong den un. Kei tangin tua Topa hong ompih nang a, ei ai, hei, ka ei ai. Kei tangin Pasian ompihna na khansau ci hong om thei lo ding ahi ve. Ahi na leh kisawl thei lo. Topa ompihna Lai Siangtho ei mahmah in sim a, sun le zanin mi nuamsa bang ci ei ta, khat nih thum, mi nuamsa cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bang a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi. Amau nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, bang ci ei ta, sun le zanin ama thu a lungngaingai. Hih na khuak pen Topan zat theih zat mawh a, bang a, AI aku ziauziau ding hong piak hi sam lo hi. A dangdangte na aku zongin ama kammal, amah tawh kizopna ah khatvei pulpit pan khatvei i genna inteh, thungetna khawng zong gen zel hangin mate. Pasian amah tawh kizopna AI kizang thei lo ahih lam leitung bup theih dingin Jesu min tawh i pulak ngiat hi. Halleluiah. Pasian mite tua i aku tam luat khak le i kha tha nem ding, i kheng zaw kik ding, i khut hong zaw kik ding, kibai liangliang kik ding in ah Topa nasepna muimun lo kha ding hi hang. Tua ahih manin ah ei tang dingah Topa maipha hong zonsak thei om peuhmah lo hi. Sia upate, nupi makaite, tha ka piak ciang na gen zel ing maw. No thunget, na thunget tang dingun zi na pai uh, itna banzal i sep thupi mah hi. Itna banzal gentehna in thungen lo le va lei ding ci pak ni a gentehna maw. Itna banzal lei ding pen hiah sangpi zong kisawl thei mate. Tua khit ciang Khristian ahi lo khat zong kisawl thei lai ve. Tua khit ciang kua kisawl thei lai ta? Lazada khong zong kisawl thei lai mate, ki-order thei ta zen ahi ve. Ahi hang ei tang dinga biakinn ah khitui a luang ding hong kisawl thei lo. Khamangthangte dia a kap ding hong kisawl thei lo. Ei tang dia Lai Siangtho na sim la na lungngai ngai uh cih bang kisawl thei lo. Na sermon ngaihsa teng na lungngai ngai sun le zanin. Tua tuni a Sia Lian Bawi gente hoihtak na lungngai kik sin aw cihte midangte kisawl thei lo. Topa zon ding cih pen biakinn i tun khitna le a zong hi mah lo maw? A pai khin lo maw? Ahi hang tunin khansa chet i cih pen Topan thupi a sak mahmah khat hi cih hih AI tungtawna ken tel thak ka hi ve. AI in pen a khansa cih bang om lo ding a thei bek hi in maw? En bel Topa hong ompihna, dena zong Sia Hoih Nun Langsapihna, Topa ompihna hong kilat ciang cia ve maw? Immanuel Pasian i cih bel hong ompih mah hi. La sungah zong Late nambat 139 tui thuk sungah pai leng zong Topa ompihna pan kitaisan thei lo. Topa om lohna mun kitung zo lo. Vantung sang pen kah leng zong Topa om veve ding. Ama theih loh kala i sep theih, i dawn theih, i sep theih, i theih khat zong om lo. Hong ompih den hi napi in a thupi mahmah pen hong ompihna zon kul. Halleluiah. Hong ompih den hi napi in a hong ompihna zong ding cih tak cianga hong ompihna na tel le na tel loh pen na nuntakna hong kilamdang ding hi. Topa thakin ompih ta hen. Topa ompihna i tel le tel loh i kampau nangawn kilamdang, i mitmuh nangawn kilamdang. Na muhna khempeuh lungdam nang hi kei ding Topa ompihna na muh ciang. Halleluiah. Topa mah Immanuel Pasian hi mah en, na zu dawn laitak kei bang za haipa, zu haipa, bia haipa, tu dong bia duhpa, a hang a dawn lopa. Halleluiah. Ken tua cin teci na pang zel ka hi ve. Na chuyite khawng sang tua bia khawng kisuah dei tak i duh zaw mah ke, a hang dawn lo ci ka hi ve. Bang hang? I pianthak khit tak ciang sep ding sep loh ding a dilpia om sia i Lai Siangtho sungah. Ahi na leh tua i feeling bek a kinga ding hi le hang zong hi thei kawikawi lo. A hang tua feeling a man nei ta i zat nading mun bel maw? Ompihna tel i ngei cih na tel nading a Topa hong piak hi. Halleluiah. Kei nong lawn lam, nong sukkhak lam ka thei cih pen i feeling pan a i thei ahi ve. Tua hi tak cianga AI in ah tua nang tang dingin ah hi thei lo hi. February kha thak sungah Topan na lamet beih hun tak ciang ahi zongin ah, na lawhcin pen hun ahi zongin ah, Topa maipha sungah a tung thei den in thupha hong pia ta hen. Hih pen kei zong ka thungetna hi. Ka thungetna hi. Min i kim i pam khawngin hong pakta pianin, hong phat pian ciang zong nuam hi. Mihing hi cianga maw? Ahi hang tua zong Topa khe phung hong pih mah hi ta hen. Halleluiah. Tua mah banga i muan pianpian hong it mahmah ding khawng, i lamette khawng a khauh pian khawng hong lui vat ciang self esteem hong pai lian hi. Kei cih dan khat ei le ei kineusakna hong lut lian thei hi. Tua bang khawng a om zenzen le zong, aina, Pasian khe phung hong tunpih hi ta hen. Halleluiah. Ken thungente a khauh a sa phial zongin ah na gen zel ka hi ve. Nong hehsak leh Pasian kiang tung ding hing ci ka hi ve. Tua pen nang zong na nuntakpih ding ka deihna hi. Piangthaksa teng kihehsak leh singkhuah khat tawh hong kival, en zong singkhuah man pah ding ci Lai Siangtho om lo pi. Ahi na leh i feeling, i ut bel singkhuah man kik a vat kik ding hi dei ve. Ahi na. Ahi hang Pasian kammal in bang ci? Tai khat hong kipaipih leh tai nih pai ding. Na panglang khat kibel leh na panglang khat dawh ding. Na puantung silh hong kisuh leh a sung silh zong pia ding. Hong samsiam leh thupha pia ding. Halleluiah. Tuate pen i kam tawh lot ngah baih in ah a taka nuntakpih haksa. Tua taka nuntakpih zawhna i cih pen Topa hatna i zon kul hi. Halleluiah. Topa ompihna i zon kul hi, ute naute. Manager-te in ah, manager-te mai-ah na kiniamkhiat ding pen haksa luailuai ve. Nang a za neu zaw ve cin na ci a. Manager hi napi cin, hua guangsawp khat kiangah na kiniamkhiat zawh pen Topa ompihna hi ta hi ve. Halleluiah. Nute pate hi napi cin ka ta hi lelteh cih pen baih mahmah hi ve. Ahi hang, ka ta na hi hang ken tua pen val deuh ei kong thuhilhna mate. Cia, zani in ah a huampi in ah nuniang tungah hong suak in ah siate khe kisil in ah, tua tungtawn in ah kei zong a diakin naupangte khe ka silsak nop hun pen sawt mahmah khin ahi ve. Ahi hang a lemdan ning ken mu thei mahmah lo e maw. Tua tungtawn in ah naupangte khe sil lungkim mahmah. Tua tungtawn in ah kikhawm teng kisil in ah nungakte, tangvalte, nupi papite zong maw taw, i pawlpi sungah ute naute, i smart luat manin saupi a kitung hi masa lo hi. Na nuntakna zong na smart bek ciang tha ngah, na smart loh ciang tusuk niangin na om ngei kei in. Pawlpi buppi nangawn zong Topa in ah hi niai nuaipi mah amah ompihna lunggulh dangtak in ah i om tih i zon tak ciangin Kha Siangtho in kul le kitangsam sak bangin khat veivei thu hong gen zel, na hong sem zel a, i lungsimte sungah ki-itna, mawh kimaisakna mate hong guang lel a, tua tawh a kitun khawmkhawm thei bek hi. Dena ka ci ming i cihte tun tu laitak bang hi leh thang mahmah, Facebook khawng bek a kipost kei leh i deih napi in, ei thu-um mi teng in bel Facebook a kuan thei kei kha leh cin i gen lohsa zong mi na thei mahmah khin mate, thusia pen na ci uh hia? Ei teng mah mi theih loh ding a lau kek banga a Pasian thu-um sa teng mah in ka cih a piangthak sa teng zaw deuh le ka gen hi. Amah Facebook i a piangthak lo teng zaw a mu hi tai ven na ci uh hia? Tua hi tak cianga i Topa mai pen bel mah a zutzut tawh kibang hi ve. Tuate a dinga zong tu laitak i gen pen a thupi dang khat zong om vet lo. Topa mai-ah lungsim khempeuh tawh kisung khawm a, Topa hatna zongin Topa ompihna zong leng maw, sia hoih mahmah, Pasian mizat mahmah, upa hoih mahmah, worship leader nel mahmahte mah, tua dan ningnengte lak mah pan hong suak khia lel ding hi. Halleluiah. Rick Warren in ah a pawlpi uh thupi mahmah hi ve. Ahi hang hih pawlpi nung lut ding uh ciang ci, Kari Job pen la siam mahmah hi maw. Kari Job in deihtak a stadium sungah la sa, ama pawlpite in event khat nei. Tua khit tak ciangah tua i lasak theih zel pen sa hi ve. Bang hi ta? Nungta hi cih pen mate. Amah hing hi cih pen mate. Tua langsa in ah tua khit tak ciang Rick Warren ding tua hi ve. Mipi na kaikhopna mun a gen ka thupi ka sak mahmah pen, ko Saddleback hih Rick Warren pawlpi pen a smart mahmah ding bekin ngaihsun peuhmah kei un. Leitung a hih sung teng na tu laitak na ki-apna pawlpi pen a hi nia nua lua cia, tua sang smart zaw ding lamen a ka pawlpi uh ah nong lut leh nang hangin ka pawlpi uh buai ding hi ci hi ve man. Bang hang? Hih pawlpi na lamet dan man lo a ci hi ve. Ko zong no dan mah ahi ningneng teng a na kaikhawm hi ung ahi na. A cing lo tak lo teng mah na kikaikhawm ka hih man vua a smart mahmah dia nong muh a leh hih pawlpi pen nang hangin a smart lo pawlpi a suak hi pah ding hi ci hi ve. A gen nopna bel thuk peuhmah inteh mate. Nang zong a smart lo khat lak khat mah pai pah teh ci a gen nuam zong hi khan cin a. I gen nop thu in maw ute naute. Huaten thupha ngah mah kei, amau ciangah tua dan hi ven cia. Tua pen ei sungah hong tun pahpah thu hi ei, piangthaksate sungah maw. I Topa tawh kitehkak ngei lo, ama itna tawh kitehkak ngei lo, ama hong sepsakna huan khan ngei lo. I kim i pam ah thupha ngah, mi thupha ngah ngah teng peuh i Facebook khawng pan sim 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 in ah, ahih kei leh tua mah bangah ei sang thupha ngah lo zaw deuh khawng zong ki-en neu pah ahi ve lam khat ah. Ahi na hoih vet lo. Tua hi tak ciangah ute naute, ahi ningneng sa mah a Topan nin phual pan hong domto in, nin dum sung mah pan hong kaihkhiatte hi hang. Pawlpi khawng ah zong tua danin na ngaihsut leh ko siate khawng zong hong telcian semsem lecin uh, ko tung khawng na kingak uh leh na thau nem kha ding ahi ve. Na kingak ko pen Jesu nung na zuih nading uh a hilh dingah Topan hong koihte ka hi lel uh a. Ahi na, Na zuih ding uh pen i Topa hi. Halleluiah. Na zon ding uh pen ama hatna hi. Halleluiah. Na zon ding uh pen ama hong ompihna hi. Tua bang ompihna ngah i ngei tel i ngei ciah teci a mute pen ko ka lung uh dam mahmah hi. Bang hang? Ko sep taktak pen tua hi zaw hi ve. Ko sep taktak tua hi. Oh, hih nu hih pa zong Topa ompihna kitel. A haksatnate pua zo ding ahi ve maw, ama i nawt zo ding ahi ve maw cih ko tel hi ve ong. Topa in muibun ta zang thei ding cih tel. Tua hi tak ciangin ah tuni hun a sau phial ta zongin ah tua khathak sungah Topa hong piak pen tom mahmah napi in ahi zongin ah a nuntakpih zia ding mate, tua pen a lampi a kilak hi hang. Simple mahmah napi in hih pen dena kong cih a kalsuan loh theih loh. Khanglo napi in ah a tho lo mi tampi tak om ahi ve maw, i tel dingin. A khanglote a mitvak maw vak lo, vak. I gen teng za maw za lo, za. A bil tawh za mahmah hi ve. A kisam lai khat om, tho inla tang in hong ci Lai Siangtho in. Halleluiah. Tua ciah hih ompihna pen, Pasian hatna pen khanlawh ciang bek tawh kingah lo ding. Nang tektek in ah na kidiah kul ding, na zon kul ding. Halleluiah. Tua tak ciang ama hatna nang zek thei ding. Amen. Tua dingin Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Khai le nakpi tak lungdam hang in ah nauap nang nei suak pak ning in maw taw. Dena i phatna la zong tha ngah lua i ngei. Tua Topa deihna om lo khawng i kha leh cia ka gen kei a hi in ah guitar vocal bengte bang paisa phial hang e. Topa in a lamdang in ah hong zang semsem ta hen. Thupi sa lua kai ve maw. Lot ngah sitset a nong sak lai bang uh pen bel thupi lua i maw. Hi in ah, Bill Gaither te khawng, Mike Pennock te khawng pai hiam ci phial hang e, David Pelt te pawl mate. Kei le ka deih mahmah leitungah concert khat len en ding kici leh nambat khat ka lei dingte hi e. Tuate pen guitar vocal bengte hi in ah, i pawlpi zong tua dan a nei ding hi ta hang e. Halleluiah. Khut beng tawh kipsak ziazia ni ei, guai tha kipia ni ei. Hong thanem mahmah kei unla. He is the Alpha and Omega cihte khawng zong sa vo. Ei a pen a kidawk lo theithei, Jesu a sang theithei i pulpit panin ah phum uh ding. Halleluiah. Jesu pahtawi tawi ding, khuaiza ten pahtawi ding, male voice ten pahtawi ding, solo ten pahtawi ding, i vekpi a pahtawi khawm ding. A maipha zong a hatna zong i tak cianga tua pen i pawlpi ah en zek khuan ngah ding. Halleluiah. Ei sep zawh loh teng Topa in hong sepsepsak ding. Innkuan sung, i bangkua sung, i pawlpi sung, i minam sungah tua pen i pawlpi ah bulphuh cita bulphuh hi hang. Ki-ap mahmah ding hi mawk ahi ve. Ki-ap pisat mahmah na i lam uh hong phawk hong tel ung mate. Zaknop zong sai lo hi a maw taw guai. A mal khong tel mel lo a, phone hong nuai tak ciang tha kingah sam lo hi ve khat veve. Lawmlawm sam lo zong kiging deuh sam lo a khong mipite lam pana feedback khong pai thei maw. Hi in ah, a hang in ah live hong khah zihziah i ciang maw. Tua i tak ciangah hih tengah dingding peuhpeuh in ah tua male voice te bang pen mi nga bangin lok zo bek ahi ve. A ci, a ci zaw lai kei bang maw. Hi in ah tua khuaizate bang tua zalam ciang kithuah ding uh in ah, cih khawng i vision khawngah i gengen i pulaklaksa hi e. Sia, Pa David Kim bangin ah He Touch Me a sak bang ahi na leh male voice bang ang sa leh tua sang lawng zaw lai ding ahi ve. Ei la khawng bang ang kiatkiat sawt mahmah ta, a yang tu dong nungta. Bang hang? Lawnna kisam hi ve ang. Halleluiah. Dena i gente hi lawnna. He Touch Me ci a tua la phuak pan hong dawng ahih tak ciang ka nuntakna kilamdang ci ahi ve. Topa hong lawn lam pen nang hi ve aw, teci a pang ding. Halleluiah. Topa hong lawn lian leh ka laisek ka haksatna khempeuh tuisuak e, ka lamet beina teng tuisuak e. Tun bel lungnuam takin inn lamah zuan thei ding e, a ci thei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua pen biakinn i zot sial a i muh loh a phamawh hi. Mun dangah teng lo pen biakinn hong piak ding i cih pen tuni a i sim pen hi pah lian hi maw. Nakpi tak lungdam hang in ah tua i miau ap ding Pa Ro Lawm le Nu Nuam Pi hehpih takin ah, a mai hong pai unla. Tuni i thulu tawh hong kituak lian ahi ve lawmten. I nau min zong pen bel i Topa ompihna zon bel ding hi ven maw. Lal Ompui hi lian mawk ahi ve maw. Na se mahmah. Ruthi, Ruthi Lal Ompui. Nauapna nei ding hi hang e. Ruthi Lal Ompui. Mizote zong thu a gen uh tak ciang amau Pasian min tap mangin ah hiang a, Sia Tham hong gen dan a, Joseph kua pai a hia? Mary te kiangah zu dawn hi vaw ci dan a. Kua tawh hia ci dan a, David tawh hi lailai e ci dan a. Ina, tuni ompihna sermon tawh kizong kituak ina, i zon ding zong Topa ompihna i mah banga mate, i ap ding zong Ruthi, Lal Ompui hi in ah, Pasian ompih nu hi cih min hi ngiat mate. Topa Pasian in ah a ompihna a min bek a pua hi lo a, halleluiah. Ama om omna munah rolawm le nuampite innkuan bangkua sungah Topa ompihna kha ama tungtawn kilang den ta hen. Amen. Nakpi tak lungdam. Naupang khong na sakhau dei maw? I lawmte ke. A thei lote ke cihna amau ta mah hi ei. Pawlkhatte nu le pate man lo a, a taupa tegel hong sawl mawk a ci om kha leng maw? Malaysia haw i khantoh dan tua dan maw? Ina amah Rolawmte pa ta bel amau nau ngai mahmah hi na. Rolawm nu pen ka u Dim ka cih pen uh hin mate. Ka unau lak a ngo pen ei ve mah, hampha mahmah mah zong ngo pa hi maw? Hi na, a pa u pate khawng in pen Rolawm dawh neu lai pen hih dan len a pua in ah, ei mite khawng, ei tate khawng a kipua nuam pha lo ven mate. Khat vei sanggamte tate khawng puak ngangang dih haksa pian e maw? A gol khit ciang kikholhpih nuam se ei ve, kei dan zong. A neu laite nawngkai a zon ek uh nam se kicin a mate. Kei bang a gol khit ciang bel kithuahpihpih e. A neu lai pen bel deih pha lo. Amau cianga pen ama ta hi ngei lo, a pa u, pa Ruata ka cih pen, u Ruata ka cih pen, pa bang uh pen ko inn khawng hawhpih pia ve zingsang khawng maw? Pua pua lingleng in maw, a nu nasep kal ang paipai e. Hi na, tua pen bel kinuam mahmah hi e. Rolawm a dia a pute kai ve maw? A pa i u pan, a sanggampa sungte nangawn hong it cih pen i angdang mahmah na hi e. Khristiante sungah hihte pen kiuang ngen mahmah nakpi tak kizang ziazia ta hen. Halleluiah. A taihuaite pen Topan a thupi taka hong piak hi. Leitung miman nei na dia hong piak ngiat hi ei maw? Tua ciang Rolawm zong naupang na sa kei vo, bel mahmah in teh nau kep maw? Um mahmah ing. Hi na tua, hi na nuampi zong. Hi na na dam baih peuhmah in ah. Nau tawi ni maw? Nau nei cil ten pen muang pha lo sei ve. Dana cih dana. I lo i tai ve kiat suak kha peuhmah le cin ciang maw? Ka lawmnu na, nang na kimuang hang na lawmten khut langkhat khawng na tawi lai thaw a thau lingling te ci. Man pianpian mate. Hi na ai thei lua hi. Hi na a mel hoih sa ia guai en ni le. Na se ma taw. Ruthi, Ruth maw. Ruth Lal Ompui. Hi na. No zong na khutte hong zal un la maw taw. Rolawmte nupa zong thupha hong piaksak un la, apna nei ni na mate. Hi na. I vekpi na thungetna nei khawm ni. Topa Pasian lungdam ung. Na kammal Lai Siangtho ah tanute tapate nangma nong piak letsong hi. Nangma kiang pan ka ngah uh gam hi ci na hih manin ah, Rolawm le Nuampi tungtawnin nangma nong piak thupha, nangma nong piak gam, Ruthi Lal Ompui, Topa Pasian gilsaw om lai in ah, aw thu kong ngen uh a, aw nekkhelhna, dawnkhelh theihna, accident theihnate lah nong cin nong kepsak a, Topa Pasian tunin hong pia pa nangma tungah ap kik thei dingin ah na pulpit siangtho hong tungsak kik Topa lungdam ung. Aw Topa khut kim khe kim mitvak bil cimsa in ah nong musak hi. Aw nu le pate zong thupha nong piaksak a, aw Topa nu mahmah zong damna hatna nong piaksak man lungdam ung. Hih tanu a min a kilawhna munah Jesu Khazih, aw mite nangma min hong phatna hi hen la, nu le pa lungkimsak in, pi le pu lungkimsak in, Khazih nangma lungdamna, nangma lungkimna, nangma deihna a tangtungsak tanu manpha hong hisak ta in. Pawlpi min zazen bek ahi lo, vantung tuuno laibupi sung dongah a min kigelh in ah, Ruthi Lal Ompui a min a kilawhna munmunah nu le pa, pi le pu, lawm le gual le, aw khua le tui minam pawlpi ah lungdamna a omna hisak ta in. Jesu min tawh thupha pia in ah, na minthanna ding nong zatsak nadingin ah, na khutkuang muanhuai sungah kong ap uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khutbetna pen i le na ngak nakpi tak lungdam. Rolawm zong biakinn tung ding baih pakpak lo, khutbetna nasia tak na pia lai vo. Zomi Cup man ta ciang tung man ta in ci. Phadawm lai, Zomi Cup pen nipi ni a kibawl ngei lo hi a, Sia Siam Lian te pawl makaihna hi in thupi sa ka hi ve. A dangte pen nipi ni kikhop tuah, kikhop tawh kituak ta, bawlung sih bawl in ah. Tua i Mizo community te khawng zong hi ei. I lawm dangte maw. Mai ngap leng pen ken tai gawp nuam peuhmah ei maw, tai gawp nuam peuhmah. Zingsang khat tu zingsang mang kituak leng thu ngetsak dih ci a, a minsa kei a pusuak ka hi ve deng pan. Bawlung sui ding tangval giat khawng tang pai phei den e. Inn nuai a maw, i lawm i sanggamte, Khalkha lamte. Nungah thu ngetsak sawm a yang a pau ka ngai cia Kawl pau zang om vet lo e. Tua tawh khawsa ngam lo e maw. Inn nuai a khat vei thu ngetsak ding cia na ka ngimngim in maw. Ko ia service nei zel hong kikhawm un cih kawm a mate. Hi na ka cihnopna in ah Pasian maipha zong ding khawng a langtangah i gen kia leh mate. Ahi zan khat ahi hiau, ahi hiuhiau khat a kikoih ta e maw. Tua tak cia ei Zomite angtang mahmah hi hang. Pasian maipha zon nite khawng pen Pasian maipha mah zong ding cih pen bel hangsan ta gen ngam hi hang. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh i nuntakna na i Topa hi mawk hi ven. Tua hi kei leh kipelhpelh, kipelhpelh. A tawpna kimangthang suak e maw. Phamawhsak kinei nawn lo. Tua pen a lamlam diangdiang sasate zong mah kilel lai ve. Topa tawh kigamla peuh leng. Tua hi tak cianga tuni i message pen inn lamah a ciahpih ngiat in Topa in thupha hong pia ta hen. I vekpi-in dingto ni leh i hun sawt mahmah khin ahi zongin la dawng khat sa in ah ki-ap khawm ni. Picnic pen a pai thei lo om lo ding. Na paina sasa hangin ah kithuah khopna ahih man hong kithawi hamtang ding hi teh cih maw. Min pia nai lote in den tak ciang min na pia ziahziah un. Tua hi kei leh den ciang bus pen kibooking kha ding ahih man maw. Tua kihanthawn nuam hang hi. A mun a thupi masa hi lo in ah kithuah khopna maw, siate le upate in ah, makaite in ah tua a geelna uh hi. Sum tampi bei a i pai ding ahih manin kum khat a pawlpi bup picnic pen khatvei bek mah nei zo. Sport day khatvei nei, tua bek mah ahih manin ah, i vekpi mah in ah paikhawm zihziah ding hang a, nungkum bang hi leh ni zam, ni man, ni man mate. Ni zam, ni zam bang gimpian tangvalte in pua kei ahi ve. Ken thupi sa mahmah. Biakinn sung experience neih loh khat Topa in hong pia ahi ve. Tua hi tak ciang tua lai munah zong a hatte in a hat lote huh ding, panpih ding hang a maw. Nau nei a, a buai zaw deuhte i huh theih i panpihte kihuh ziahziah ding. Tua zong pen i biakpiakna hi gige maw guai. Phatna la khat sa ni in ah Topa mah February kha thak sungah ding khatvei ki-ap khawm ni. A hoihna a vangliatna gen zo hi lo, a muanhuai bel Topa. Hunte kikhelin Halleluiah, amen. Sia thang, cingma hun a kikhel kei kei. Leitung mai ka ding, ama thu don kei zong, hong itna kip lai zen. Nau bangin nong kepna lian lua e, lungdamin Topa kong phat hi. Na siat la, huan khan khawm ni ei. A maipha i zon zawh loh laitak nangawnin hong it den a mit nauta tawh ngen den i Topa hi. Haksatna kuampi na khat thong a, na ciang kul in keimah lam nong lak manin a bei thei lo. Oh, a thakitna tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na sung ka nuntak i Topa itna huan khan ni. Hong itna thahat in. A thanem pente zong hong ban hi. Halleluiah. Lungsim kha lau lo in ka hatna. I thungetna laisak ni, a nung pen mah mai pen dong in. I Topa hun tomno amah adingin hun pia ni. Halleluiah. Ka ngaihsut khempeuhte sim loin nong pia a, ka mailam ding nong geelsak khempeuh a sia om lo hoihna bek hi. Upna tawh uan kha ni. Halleluiah, amen. Na siat lam khut, na siat lam khut tawh keimah nong makaih a, gumgam ka dam. Haksatna kuampi gal khat tawh na ciangkhut in, na ciangkhut in kei mah lam nong lak manin a bei thei lo. A takin a tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat ding. Na siat lam khut tawh, halleluiah. Oh, rama, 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 halleluiah. Nong makaih a, gumgam ka dam. Haksatna kuampi gal khat dong bang na ciangkhut in kei mah lam nong lak manin a bei thei lo. A takin a tawh kei nong it a, a tul thei lo, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat. I vekpi in tua Topa itna khat vei huan khan khawm ni. I kam mahmah tawh huan khan khawm ni. Amen. A mit nauta tawh ngen in. Hong suk in a nong pia Topa, nang le kei cihtak zawhna, thuman zawhnate tungah kinga masa loin, a itna tawh kinga in, a hehpihna tawh kinga in, nang le kei thupha hong pia nuam in, hong gilvahsak nuam in, hong thasak nuam in. Oh, halleluiah, Topa. Ho ra pa ra pa ra pa. A bei thei lo na itna hangin Topa na tawh lungdam ung. A kip tawntung nong itna hangin na tawh lungdam ung. A thanem ngei lo na vanglian khut hangin na tawh lungdam ung. Halleluiah, amen, halleluiah, amen. Ho ra pa ra pa ra pa ra. February kha thak sungah Topa hatna zong unla, ama ompihna zong den un, Pasian kammal hong ci ahih manin. Hatna zong ngen hi hang. Maipha zong ngen hi hang. A taktak i Topa in singlamteh tungah ei adingin na khempeuh hong sepsaksa hi a, maipha zong hong piaksa hi a, thahatnate zong hong thalawhsaksa hi in, nopsakna damnate hong thalawhsaksa hi. Ahi hang koi lai munah tuate mu hiam cih leh hong ompihna sungah damlote hong damsak in, hatlote hong hatsak in, lamet mi mite lametna thak hong guan hi. Amen. Tunin tua hi leh nang le kei adingin Topa hong damsak in, Topa hong hatsak in cih a thupi mahmah hi napi in, ahi zongin ah tua sang a thupi zaw lai ahih leh na maipha sung hong kha in, nong ompihna hong kilangsak in ci a Topa sungah thu i nget ding. Hong ompihna hong kilatna mun i zot a, hong ompihna hong kilatna mun, i dam nading mun i zot ding. Ama hatna i ngah nading mun, i khutte hong khauh kik nading mun, i khete hong khauh kik nading mun, ama khephung a zuan den nuntakna, a dangtak den nuntakna, a lunggulh den nuntakna i neih theih nadingin thu i nget ding kisam hi lo ahi hiam? Hehpihtakin thu ngen nuam hi a, na khutte na lamto in. February kha thak sungah na khutte na lamto in. Tua thu na ngetnget pawlkhat pen Topa in hong ompihna sung hong pia nuam napi in, Topa hong damsak in, Topa hong hatsak in ci napi cin, ahi hang amah hatna lunggulh lo kha in, amah ompihna lunggulh lo kha in thu bek a ngen na hi kha hiam? Pasian kammal in ah Topa hatna zong ding hong ci hi. Amen. Pasian kammal in ah amah hong ompihna zong den ding hong ci hi. Amen. Ama ompihna sungah na khempeuh Topa in hong piangsak ding hi. Amen. Thungetna nei ni. Topa, tuni in hong kilamto zihziah khutte na mu hi. February kha thak sungah Topa, thu ngen ngenin ka ngah loh thungetna request pawlkhat om leh, na kammal in Topa hatna zong un, Topa ompihna zong un hong ci na hih manin, ka zon uh na hatna ka muh ciang, ka zon uh nong ompihna ka muh na uh ciang, tua sungah ka thungetnate uh hong tangtung ding ahih manin, mimal khat kim February kha thak sungah a thakin thupha hong piaksak ta in. Na hatna lunggulh den ta uh hen. Na ompihna lunggulh pen uh hi ta hen. A thanemna un nangmah kiang tunpih ta hen. A thahatna nangmah kiang tunpih ta hen. A dam loh zawngkhalnate un Topa, na ompihna sungah tunpih ta hen. Damna tecite a mu leh zong na ompihna sungah a tunpih damnate hi ta hen. Nasep nei lo lawhsam kisa in ah, sum le pai zat ding kicing lo, innsap meisap tuisap ding om loin, giautau kisakna in nangma hatna lunggulhsak henla, nangma ompihna sung tunpih ta hen. Lawhcing kisa in, sum le pai zat kicing kisa in, lungdam koh ding tampi leibat hong neite zong, nangma hatna, nangma hehpihna hangin hih dinmun a tung thei ahih manin, na maipha sungah hong khaksak inla, na ompihna sungah lungdam hong ko theihna tate hisak ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh na hi tawntung ta hen ci-in ah, Jesu min suangin lungdam ko-in na hehpihna phatin na maipha zongin thu kong ngen khawm uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Nakpi tak lungdam ei le guai, i nung i mai i siat i